Tom qab lub sij hawm thaum uas Zeej Yim muab tej teeb meem ntawm Leej thiab Zeej Yim nkawd tham tiav tag, Leej kuj tau muab tag nrho cov paj rov qab rau Zeej Yim, tiam sis Zeej Yim kuj tsis yuav tag thiab. Zeej Yim nws kuj xav deb xav dav, xav txog, pom txog Leej tej txiaj ntsig uas Leej tau nrog Zeej Yim peem siav ciaj siav tuag nkag mus rau hauv lub qub zog lub qub nroog tsuas twm tswb txawm rau qhov mus de cov paj ntawd. Ces Zeej Yim thiaj li muab ib nrab rau Leej. Ho nyob li ntawd Zeej Yim nws tau 13 lub paj thiab nrog rau lub txiv duaj uas yog Zeej Yim yog tus de. Ces thaum txhua tsav txhua yam teeb meem tiav tag lawm, Zeej Yim nrog rau Mooj Tab thiab Nkauj Kab Ziag lawm txawm npaj yuav sawv kev los mus. Nkauj Kab Ziag nws niam thiab nws txiv twb tsis nyob hauv lub zos no lawm. Lawv tau tsiv hauv lub zos no nce rov qab mus rau puag pem ib lub zos hu ua lub zos Tsua Luav no. Ces vim yog Zeej Yim nkawd los kuj yuav mus rau sab pem thiab, ces Zeej Yim thiab Nkauj Kab Ziag lawv thiaj li yuav tsum tau tuaj mus ua ke. Ib qho ntxiv Zeej Yim yuav tsum tau xa Nkauj Kab Ziag mus kom txog rau nws niam thiab nws txiv tso, Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd yuav ncaim los mus los nkawd mam li los nkawd no. Ces thaum no Zeej Yim thiab Mooj Tab nrog rau Nkauj Kab Ziag lawv txawm npaj zoj zeeg yuav rov qab los mus tsev. Yawg Xov Cheej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, koj rov qab mus txog tsev, rov qab mus qhia rau koj niam thiab koj txiv hais tias koj twb tau tuaj pom yawg lawv lawm. Peb sawv daws noj qab nyob zoo, ua lub neej kaj siab nrig nyob rau rooj teb no. Yog hais tias nyob rau sab Suav Tuam Tsho ho tsis xis nyob muaj tsov muaj rog no los hais koj txiv nej es los raws peb nawb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd mas yawg Xov Cheej, kuv mus no ces kuv yuav mus tham qhia kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias nyob rau nej sab no xis nyob lub neej nyob zoo li cas. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb keej nyob dua los lawm, nkawd yeej paub zoo. Kuv niam yeej niaj hnub seev hais tias nco txog lub neej nyob sov txhoj sab Los Tsuas no kawg nkaus. Tiam sis ntuj deb kev ncua ntev, muaj ntau tsav ntau yam nyob pem hauv ntej tos. Tsis paub hais tias kuv mus zaum no peb puas yuav rov qab tau sib ntsib dua lawm. Yog li ntawd nej nyob los nej sawv daws ho sib hlub nawb. Ces thaum ntawd lauj, Zeej Yim thiab Mooj Tab thiab Nkauj Kab Ziag lawv thiaj li sawv kev los mus. Cov neeg pej xeem sawv daws tuaj xa tuaj saib lawv coob coob kawg nkaus puv nkaus nyob rau ob sab kev. Ces Zeej Yim lawv los mus dhau plaws ntawm lub zos Cuab Kwv Tij Tsov no, yuav rov qab los mus rau pem lub zos pem toj uas yog ib lub zos uas yog Cuab Kwv Tij Hmoob Ntsuab. Mas yog mus txog pem lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab ntawd lawm, ces ho yuav rov qab tau ncaim mus rau sab laug uas yog yuav mus rau lub zos Tsua Luav. Nyob rau lub zos Tsua Luav no yuav nrug deb ntawm lub zos Cuab Kwv Tij Tsov no mus li peb hnub ke. Vim hais tias nws nce rov qab los rau pem lub zos Cuab Kwv Tij Hmoob Ntsuab ces ho mam li rov qab nqis los mus rau puag nram lub zos Tsua Luav, ces twb yuav deb npaum li tuaj pem lub zos Cuab Kwv Tij Hmoob Ntsuab no rau nram lub zos Cuab Kwv Tij Tsov no lawm thiab. Ces thaum no nyob li ntawd Zeej Yim tus kheej, nws yeej xav hais tias hauv nws lub siab ces tsuas muaj Mooj Tab tib leeg xwb. Tiam sis ua ciav zaum no Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd sib law liag ua Zeej Yim ntej. Zeej Yim nws yuav tsa ncauj nrog Mooj Tab tham los zoo yam li cas nws txaj txaj muag rau Kab Ziag. Nws ho yuav tsa ncauj nrog Kab Ziag tham los cas thaum no nws ho tig rov txaj muag rau Mooj Tab, ua rau Zeej Yim nws tsis nkag siab nws tus kheej li lawm. Los puas yog hais tias tsis yog Zeej Yim nws muaj siab rau Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd ob leeg lawm los cas? Thaum no Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias tsis tau, yog hais tias Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd, nws yuav tsum xaiv ib leeg ib tug twg xwb, yog tsis li ntawd ntshe tsis ntev no Zeej Yim yuav plam tag nrho ob tug neeg uas Zeej Yim hlub tag nrho mus. Tiam sis txawm yog Mooj Tab los Mooj Tab twb yeej nrog Zeej Yim ua ke los ntev, puag thaum tseem yau yau me tuaj lawm, txawm tam sim no Mooj Tab yuav tsis nco qab txhua tsav txhua yam tag lawm los Mooj Tab yeej yog ib tug uas hlub Zeej Yim kawg nkaus thiab ua zoo kawg nkaus rau Zeej Yim li. Ho nyob li ntawm Kab Ziag txawm yog tias nkawd nyuam qhuav sib ntsib sib pom no xwb los Kab Ziag nws twb yeej hlub Zeej Yim tshaj plaws li thiab. Txhua txhua yam ntawm Kab Ziag twb muab rau Zeej Yim tag. Thaum no lub Zeej Yim tsis pom qab yuav xaiv leej twg, ho hais txog lub ntsej muag thiab lub cev lub suab lus xwb, ob leeg nyias yeej zoo mus lawm nyias ib yam. Tiam sis yog zoo yam li rab teev los rab tsis yuav muab coj los lus los piv, ces ob leeg yeej sib nrag nroos xwb. Thaum no ces Zeej Yim tsis pom qab yuav nrog leej twg tham, lawv los los Zeej Yim los tib pob ntsiag to xwb. Tsuas yog hais tias Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd ob leeg sib tham luag ntxhov ntxhi zoo yam li ob tug viv ncaus los ua ke, tsis nco qab nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi. Ho Zeej Yim ces los tib tug me mus los mlob. Zeej Yim xav zoj hais tias zaum no kuv txawm yuav xa Kab Ziag mus lawm tiag tiag. Yog hais tias rov qab mus txog tsev zaum no, ces kuv yuav tso Kab Ziag tseg, Mooj Tab wb yuav los mus ua ke. Kuv yuav thov hais hlub thiab yuav Mooj Tab ib leeg ua kuv poj kuv sev lawm xwb. Tiam sis cas yuav mob lub siab ua luaj rau Kab Ziag thiab. Ib leeg muaj ib txoj kev nco nyob rau hauv Zeej Yim nruab siab. Nyob li ntawm Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd, Mooj Tab yeej hais rau Kab Ziag hais tias Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd yog phooj ywg xwb. Ho Kab Ziag los yeej hais rau Mooj Tab hais tias Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd tsuas zoo yam li ob tug nus muag uas Zeej Yim tsuas xa Kab Ziag los mus kom txog tsev txog chaw xwb, ces ntshe lawv nyias yuav tau mus nyias lawm thiab. Tiam sis txawm nkawd ob leeg ob lub ncauj hais li ntawd los hauv lub siab yeej ntshai rug rwg thiab yeej paub ntsoov hais tias nkawd ib leeg twg yuav yog tus mob siab. Ces nyob rau hmo no lawv txawm los pw nyob rau tog kev, lawv twb mus tsis tau txog rau lub zos uas yog lub zos cov kwv tij Hmoob Ntsuab thiab. Ces thaum lawv los pw nyob rau tog kev, hmo no qaim hli nrig, pom tus duab hli nrhav ntsa tuaj mus rau hauv cov plawv zoov npaum nkaus cov raj xyoob laug saum ntuj los mus. Ces tom qab noj hmo tas xwb, Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd tseem tham tham, Zeej Yim twb npaj zoj zeeg nws mus pw nyob rau tom nws lub chaw deb zog ntawm nkawd lub lawm. Ces Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd sib tham sib tham zoo yam li nkawd ob leeg tham lus tau sib haum siab. Koj los hais lus rau kuv siab, kuv los hais lus rau koj siab, zoo yam li ob tug viv ncaus sib tham lus tsis xav tso tseg. Kab Ziag nws txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj xav hais tias yog rov qab mus txog tsev koj xav ua ib lub neej zoo li cas xwb? Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv yeej xav tseg lawm thiab kuv yeej xav twj ywm hais tias kuv xav mus rau rau siab khwv ua liaj ua teb, ua qoob ua loo seb puas tau ib txoj zoo lag luam, thiab xa txhua yam uas kuv ua tau no coj mus muag nyob rau ib ntu kev deb, kom lub neej muaj nyiaj. Yog hais tias leej twg haum siab los mam li sib sau ua lub neej, yus niam yus txiv, yus kwv yus tij thiab yus tej phooj ywg, sawv daws thiaj li yuav huab hwm yus. Ua Kab Ziag koj ne, yog hais tias rov qab mus txog tsev koj yuav ua li cas thiab koj xav npaj lub neej zoo li cas xwb? Thaum no Kab Ziag txawm hais rau Mooj Tab hais tias, kuv xav ua ib lub neej nyob ntsiag to, xav noj zaub los de nram vaj, xav noj nqaij los ntes nram cooj, tsis tau khwv nyiaj khwv txiaj, tsis muaj koob muaj npe, tsuas yog kom yus thiab yus tus txiv nyob ua ke so siab so xwb. Txawm tsis muaj nyiaj mus ntiav dag ntiav zog los mam li mus pauv dag pauv zog nrog tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, nrog tej niam hlob txiv ntxawm sawv daws ua lom zem ncua ntws xwb. Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd ib leeg muaj ib txoj kev xav. Mooj Tab txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, es koj tsis ntshaw lub neej nyob kaj siab nrig, tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi, xav noj dab tsi los tau noj, xav hnav daim twg los tau hnav, thiab niam txiv laj mej pej xeem sawv daws huab hwm los? Kab Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, thaum ua lub neej nyob ntsiag to lawm ces daim qub thiab daim tshiab los yeej zoo tib yam nkaus xwb. Tib neeg hnav khaub ncaws tshiab ces tsuas xav hnav kom luag tej ntiag tog qaum pes pom es luag ntshaw. Tiam sis yog tsis muaj ntiag tog qaum pes rau pom rau saib lawm ces daim qub daim tshiab los yeej zoo hnav tib yam xwb. Luag tej ntiag tog qaum pes huab hwm thiab nyiam yus, ntshaw yus, hlub yus los tsuas yog hlub los ntawm yus lub meej mom, hlub los ntawm yus pob nyiaj pob txiaj xwb, tsis yog muaj lub siab hlub tiag. Tiam sis kev uas koj tau nrog luag sib pauv dag pauv zog, sib pab sib rub tes, ib hnub twg ploj hauv lub ntiaj teb no mus lawm ces luag yuav nco ntsoov yus tu txiaj tu ntsim mus kom tag ib txhiab ib txhis txog hnub uas luag lub qhov muag qi nti. Txawm luag yuav tsis pub ib tug me thuam qhov twg yog yus li los txuas kom thaum lub sij hawm tuag ntawd yus tuag tau luag ntxhi xwb. Peb ua tib neeg nyob ces txawm muaj thiab txawm pluag los tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog yus txaus siab rau yam twg xwb. Yog txawm koj muaj ntau npaum twg los yog koj tsis txaus siab ces koj yeej hnov tau hais tias lub neej no txom nyem siab ntsws. Mooj Tab, koj puas paub na, thaum kuv nrog kuv yawg nyob rau tom hav zoov kuv tsis nco ntshaw leej twg, kuv tsis nco muaj kev mob siab ntxhov plawv. Txawm ib hnub kuv yuav noj roob ris, noj nas noog cig, los yog tho plaws kav theej xwb los kuv yeej muaj txoj kev kaj siab. Txawm ib hnub kuv tsis muaj daim tshiab hnav los kuv hnav nplooj tsawb nplooj ntoo xwb, kuv yeej kaj siab. Tiam sis txij ntua li kuv tau los txog rau hauv lub zej zog uas muaj tib neeg nyob, kuv pom tau hais tias sawv daws muaj kev sib khib sib ntshaw thiab sib huas sib tw. Nws pib ua rau kuv pib nkag siab txog cov neeg nyob rau hauv lub zos no, ces kuv txawm pib nkag siab txog txoj kev mob siab ntxhov plawv. Sawv daws lub ncauj hais lawm ib yam tiam sis lub siab xav lawm ib yam. Thaum yus tau qhov zoo, lwm tus lam luag ntxhi ntawm yus ib sab xwb, tiam sis hauv luag lub siab twb tsis zoo nrog yus tiag. Twb txaus hais tias yuav nrog yus zoo siab los nws txawm ua tus chim thiab mob siab rau yus xwb. Vim yog cov tib neeg nyob hauv lub zej zog, cov tib neeg uas muaj kev sib tw sib ntshaw, ces qee leej thiaj li ntsia dhau yam kom muaj nqis ntawm yus ib sab thiab mus ntshaw luag lwm tus. Caum npaum twg los caum tsis cuag, txog thaum kawg thiaj li poob lub kua muag. Kaj Ziag yog ib tug neeg hais lus hais ncaj qha, tsis zais lus, hais tawm plaws hauv lub siab tuaj. Thaum no Mooj Tab txawm ntsia ntsia rau Kaj Ziag, ces Mooj Tab thiaj li hais rau Kaj Ziag hais tias, Kaj Ziag, yeej yog li koj hais lawm, tiam sis vim yog muaj kev sib tw, lub neej thiaj li muaj kev vam meej. Vim yog ntsib teeb meem, teeb meem thiaj li raug daws. Vim yog ntsib kev txom nyem, thiaj li xav peem kom muaj. Vim yog lub neej kev quaj ntsuag, thiaj li xav tau lub neej kaj siab nrig. Txhua yam no nws ua kom peb vam meej lawm zuj zus, thiab txhua txhua yam teeb meem yeej yuav tsum tshwm sim. Ces yog thaum koj nkag siab li no lawm, yog thaum koj ntsib teeb meem, txawm yog yuav nyuaj npaum twg los koj thiaj li yuav ntsia tawm hais tias nws yog yam uas koj yuav tsum tau nqis tes ua thiab daws qhov teeb meem ntawd, tsis yog yam uas koj yuav los quaj thiab los nyuaj siab rau. Kaj Ziag thiaj li hais tias, Yog, yeej yog li koj hais lawm, tiam sis peb yeej muaj cai xaiv, nyob ntawm seb tus neeg ntawd nws xaiv lub neej zoo li cas xwb. Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog lawm, yog hais tias ib tug neeg twg yog nws tsis xaiv nws lub neej li txog thaum kawg, ces dab tsi los yog teeb meem rau nws tag nrho xwb. Tiam sis yog thaum koj xaiv tau koj lub neej, xaiv tau koj txoj ncauj ke lawm, ces zoo yam li tus taw tsau uas ntsaj pos pem hauv ntej rau koj mus. Thaum no Kaj Ziag thiab Mooj Tab nkawd tham tham tham, ob leeg sib tham sib tham ib nyuag pliag ces txawm luag ntxhawv ntxhi yam lom zem xauv npo. Mooj Tab txawm hais rau Kaj Ziag hais tias, Kaj Ziag, lig lig lawm, kuv paub hais tias wb ob leeg txawm yog yuav tham los ntshe wb yuav tham lom zem ib hmos, tsam ces tag kis wb ho tsis zoo dab ntub ces ho sab sab kev rau wb. Kaj Ziag thiaj li hais tias, Yog, kuv xav li ko thiab, cia rau wb so yom. Ces nkawd txawm los pw lawm. Thaum nkawd los pw ces nkawd ob leeg tsaug zog, tiam sis nyob li ntawd Zeej Yim os, nws lam pw xwb, lub qhov muag qi los lub pob ntseg yeej tseem hnov, lub siab yeej tseem xav tsis tau tso tseg. Zeej Yim xav zoj hais tias ib txwm nws yeej tsis tau xav hais tias ntshe yuav muaj leej twg uas yuav haum Zeej Yim siab npaum li Mooj Tab los dua li lawm. Tiam sis cia zaum no nyob ntawm nws hauv ntej muaj ob tug neeg uas txawm yog tus twg los yeej tham haum Zeej Yim siab tag nrho, txawm yog tus twg los yeej muaj txiaj ntsig thiab muaj qhov zoo rau Zeej Yim tag nrho. Tab sis thaum no Zeej Yim nws kuj muab Mooj Tab cov lus coj los xav hais tias peb ua tib neeg nyob no, koj lub neej koj yeej xaiv tau hais tias yuav ua lub neej kaj siab los yog yuav ua lub neej txom nyem siab ntsws. Yog yuav ua lub neej kaj siab ces yuav tsum txaus siab rau yam yus muaj. Txawm hais tias qhov ntawd yam uas yus xaiv ntawd yuav muaj qhov zoo thiab qhov phem los yus yuav tsum paub rau nruab siab thiab lees txais kom tau yam ntawd. Ho yog koj tsis xaiv, cia mus raws li txoj hmoo xwb, ces thaum kawg dab tsi los yuav yog teeb meem rau koj tag nrho. Thaum no Zeej Yim thiaj li xav zog, nws thiaj li xaiv hais tias nkawd ob leeg no, Zeej Yim yuav xaiv leej twg nyob tuaj rau nruab siab. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li pw thiab nws thiaj li tsaug zog lawm. Ua ciav Mooj Tab nws sawv los no, nws saib tsis pom Kab Ziag lawm. Mooj Tab thiaj li sawv tsees xa pes lees rau qhov ub qhov no. Nws mam saib no, Kab Ziag dawb dawb roob ris rau puag nram qab deg lawm. Ho lub ntuj tseem tsaus nti tsuas yog pom qab ntug dawb pes vog. Thaum no ua ciav Mooj Tab txawm hnov Zeej Yim ua yog toog. Zeej Yim, nws ua dab ntub npau suav, tiam sis lub suab hais ntau plaws saum yaj no hais tias, Kab Ziag, kuv thov txim os, kuv thov koj zam txim rau kuv thiab, thov txim os Kab Ziag. Mooj Tab suav ntsoov Zeej Yim tuav rawv Kab Ziag lub npe tsis ntau 10 zaus los yeej tsuav tsis ntau. Mooj Tab xav zoj rau nruab siab, yog hais tias Zeej Yim nws txawj xeeb txog Kab Ziag npaum li ntawd tiag, ces xum cia rau Mooj Tab tso Zeej Yim mus rau Kab Ziag. Tiam sis Mooj Tab ho ntshai rwg nyob tuaj rau hauv nruab siab hais tias tsam ib hnub twg nws ho yuav khuv xim yam uas nws tau txiav txim siab ua mus no. Ces Mooj Tab cia li kav liam, ua twj ywm nyob tuaj rau nruab siab tsis qhia tawm rau leej twg, txawm yog nws yuav mob siab npaum twg los kav liam. Ces Mooj Tab thiaj li sawv los rauv taws thiab. Thaum Mooj Tab rauv tau taws cig thiab npaj tau tog raj xyoob, ces Kab Ziag thiaj li ntes tau ob peb tug qav thiab ob peb tug roob ris los nrog rau ob tug ntses lag zeb. Ces Mooj Tab thiaj li tau muab ua rau lawv noj tshais tag los Mooj Tab kuj tsis tham qhia rau leej twg. Thaum no lauj, lawv los ib tav su thiaj li los txog ntua rau pem lub zos Hmoob Ntsuab pem no. Ces lawv thiaj li tau los thov mov noj nyob rau hauv cov kwv tij Hmoob Ntsuab no. Lawv tau sib tham sib noog, ces cov kwv tij Hmoob Ntsuab thiaj li paub hais tias Zeej Yim lawv yuav los mus rau lub zos Tsua Luav. Thaum no ces lawv thiaj li hais rau Zeej Yim thiab Kab Ziag lawv hais tias, txoj kev yuav mus rau lub zos ko mas yuav tau hla dej hla kwj ha, hla toj roob zeb tsuas, yog ib txoj kev uas phem kawg nkaus thiab muaj ntau hom tsiaj phem heev na. Yog tsis yog mus txog peb plaub leeg txiv neej yawg khov khwb kho mas lawv yeej tsis lam mus li, thiab yog mus lawm mas lawv yeej mus ua coob coob tag zog xwb lawv thiaj li mus xwb. Ces txoj kev ko thiaj li tsis tshua muaj neeg mus thiab mob phob kawg nkaus li. Yog hais tias nej cov me nyuam nej yuav mus no los maj mam mus zoo saib na. Ces Zeej Yim thiab Kab Ziag lawv thiab nrog rau Mooj Tab lawv sawv daws thiaj li tuaj mus. Lawv tuaj tuaj ua ciav kev pib phem lawm zuj zus, kev pib phob lawm zuj zus. Ces thaum no ua ciav lawv tuaj tuaj txog rau ntawm ib tog twm roob, Kab Ziag thiaj li nres zog, vim yog Kab Ziag yog tus ua ntej, ces Kab Ziag txawm cheem zoj rau Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd kom nkawd ob leeg nres. Ces thaum no Kab Ziag txawm zaum ntua thiab nkag kawm plaub tes plaub taw, xav ntuj ntuv rau qab kev qaum kev. Mooj Tab txawm hais tej lub suab yaus tsawv hais tias, Kab Ziag, yog koj ua dab tsi li ntawm ko? Zeej Yim thiaj li hais tias, Ceev faj, Kab Ziag pom dab tsi lawm. Vim yog Kab Ziag nws nrog nws yawg nyob ntev dhau lawm, ces thaum muaj tej tsiaj qus tsiaj phem nyob qhov twg los Kab Ziag yeej paub, tsuas yog hnov tus ntxhiab me me thiab lub ntsis nroj nyuag co xwb. Thaum no Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ob leeg, Mooj Tab txawm maj mam zaum ntua, ho Zeej Yim lauj zog nws rab ntaj. Ua ciav hnov dhia nrog rhib rhuaj pem los mus, nrov nge nge lawm ntag, tiam sis tam sim ntawd Kab Ziag nyooj lawm nrov nge xwb thiab. Zeej Yim mam li saib kiag no ua ciav ob tug hma ntsuab dhia sab pem los mus, tiam sis Kab Ziag yeej tsis nco ntshai li ntag, vim Kab Ziag nrog tsov nyob los ntev dhau ces nws xav hais tias ntshe nws yog tsov. Kab Ziag thiaj li tib plhaw caij nkaus saum tus hma xwb qwb ntsiab ntho, tom tib kaug rau ntawm tus hma thiab qhau nthi, ib tug hma vau nrov poog rau sab tod, ho ib tug nkag nav los tab tom yuav luag ntsiab rau Kab Ziag ob txhais ceg. Zeej Yim twb tib laj nws rab ntaj no tuaj mus tib teb ua nws tus hma ntsuab ntawd duav tu nrho. Kab Ziag ces tseem muab tus hma uas nws qhau ntog ntawd nchos thiab dua nws daim tawv ntawd xwb qwb ntawd. Mooj Tab mam li saib zoj ua ciav tseem tshuav peb tug lawv qab los rau nraum Zeej Yim nrab qaum. Mooj Tab thiaj li hais tias, Zeej Yim, ceev faj os. Zeej Yim thiaj li tig hlo los pom dheev peb tug hma, ib tug dhia kiag los ua ntej rua kiag nws lub qhov ncauj loj loj tab tom yuav xo tuaj mus rau Zeej Yim hlab pas. Zeej Yim muab nws rab ntaj coj los tib laj ua nws tus hma ntawd sab taub hau kaum hniav saud yaws hlo, ntshav thiab paj hlwb ces txawm txuas dawb pes vog. Tus hma nrov kloog rau ntawm Zeej Yim ib sab, ob tug nrad nam ntxiag los nyooj lawm thiab zam zis tod. Zeej Yim saib kiag rau Kab Ziag tus, Kab Ziag tseem tab tom nrog tus hma sib do, nrov mij nphooj rau ub rau no. Zeej Yim thiaj li tig hlo tib ntag rau nws tu nrho ob yav tuag kiag. Thaum no ob tug hma nyob rau ob cag txawm pov tw nthoob thiab zam zam rau Zeej Yim xwb. Ces nkawd txawm quaj txuj txwv thiab dhia dub lus rov qab ploj ntais rau puag tom hav fab lawm. Zeej Yim thiaj li cev hlo tes mus rub hlo Kaj Ziag txhais tes thiab hais rau Kaj Ziag hais tias, Kaj Ziag, koj puas ua li cas? Kaj Ziag ces nti plig pleg xwb, plaub hma ces rhais zom zaws ntawm qhov ncauj, los nws twb tsis nco qab txaj muag rau Zeej Yim tag nrho. Thaum no Kaj Ziag thiaj li hais tias tsis ua li cas. Ces lawv sawv daws thiaj li maj nroos sawv kev txuas mus ntxiv. Lawv txawm los txog rau puag nram kwj ha no, ua ciav muaj ib tug dej ntws nrov vij vaj, dej ntxhee txawv dawb pes vog, ho dej loj kawg nkaus, zoo yam li tus dej no nyuam qhuav huam tag nrho, kuav nws ob sab ntug ces tej nyuag ntsis khaub ntsis tsuag nroj tsuag ces qaug pes nyoog los mus lawm xwb. Tiam sis txawm hais tias tus dej twb nqig zog lawm los tus dej no yeej tseem loj kawg nkaus li ntag. Ces lawv txoj kev uas lawv xuas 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 los txawm los twv rau ntawm tus dej no lauj. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias tus dej no loj tshaj li qhov qub, lub caij no hla tsis tau, yuav tsum yog muaj chaw hla mus rau sab tid peb thiaj yuav hla tau. Ces Mooj Tab thiaj li lug lug pem lug lug nrad, Mooj Tab txawm saib kiag rau puag nram qab deg, ua ciav muaj ib cav loj loj tag zog ntag yees saj zog rau sab tid lawm. Tib yam cav dub nciab twb pos pos, ho cov tawv ntoo twb lawm tag. Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, nyob rau nrad muaj ib yav cav, peb mus tau yav cav nrad hla rau sab tid thiaj li. Thaum no Zeej Yim saib zog ua ciav muaj yav cav dub nciab tiag, ces lawv thiaj li los tau yav cav nram no. Ces thaum no Zeej Yim los nce zoj muab yav cav ob tsuj ob tsuj, Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd hais tias, Yav cav no nws pos thiab lwj dhau lawm, ces yog li ntawd nej nyob yog tias kuv hla dhau rau sab tid yav cav tsis ua li cas no ces neb mam li los. Thaum no Mooj Tab nkawd thiaj li tso rau Zeej Yim tau yav cav ua ntej. Zeej Yim mus txog tom plawv zoo li yam li yav cav twb saj zog, tiam sis yav cav no loj kawg nkaus, kuj ntxim yuav tsis ua cas thiab. Ces Zeej Yim thiaj li mus dhau rau sab tid lawm. Thaum ntawd ces Mooj Tab nws txawm muaj qhov rhiab thiab ntshai yav cav no hais tias ua ciav dub nciab xwb, ntxim yuav nplua thiab nplees luaj li. Ces Kab Ziag saib zoj Mooj Tab nws tsis tau luag taug ib leeg, ces Kab Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Tej zaum nws kho rau wb ob leeg kawg, los kuv tuav koj tes, wb mam li mus. Thaum no ces Kab Ziag thiaj li rub hlo Mooj Tab txhais tes, nkawd ob leeg thiaj li nce hlo rau saum yav cav. Nkawd maj mam taug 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 los txog ntua rau tom plawv no, ua ciav Zeej Yim saib zoj yav qab cav saj zog, Mooj Tab ces nrhab tes nrhab taw dav dav. Thaum no Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd hnov yav cav no saj zog, ces yav qab plab ntawm yav cav no mus tsau kiag rau hauv hav dej lauj. Zeej Yim saib zoj yuav tsis tau lawm, dej yuav tsum ntaus yav cav ntxiv thiab ces yav cav yuav tsum dam xwb xwb li. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd qw nrov nrov hais tias, Neb na, yav cav yuav dam tam sim no lawm, neb kav tsij maj maj hla kom dhau los rau sab tim no, kom yav qab plab ntawd txhob tsau dej. Ua ciav tam sim ntawd dej txawm txawm npoo nyab kiag rau saum yav qaum cav lawm lauj. Yav cav thiaj li dam kiag nrov nkuaj tam sim nrov npij nphooj, dej ces nphau nphwv los mus xwb lauj. Zeej Yim saib zoj, ua ciav Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd ob leeg ntab ntag yees ib sij ploj dej ib lwm raws dej los mus. Zeej Yim khiav caum lauj thaum no. Tiam sis zoo yam li Mooj Tab nws vuag kiag tau ib lub ntsis xyoob ntawd, tiam sis lub ntsis xyoob ntawd ho me me xwb ces dam thiab tu nrho lawm, ua rau Mooj Tab ntag yees. Tiam sis thaum no Kab Ziag dhau plaws rau puag nram hav lawm. Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd ob leeg yeej pom Zeej Yim khiav lais dub lug dub lug tim ntug dej tuaj mus. Thaum no Mooj Tab txawm vuag zog tau ib yav cav, ib daim nplai cav qhuav ntawd ntab yees los mus. Tiam sis yav cav ntawd me me xwb ces ib sij tog ib sij ntab. Thaum ntawd Zeej Yim txawm hle hlo nws rab ntaj pov rhees rau puag pem kev. Ces Mooj Tab txawm ob yoj tes ob yoj tes rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Mus pab Kab Ziag ua ntej tso, Kab Ziag raug dej muab tshaub mus deb lawm. Thaum no Kab Ziag los kuj ntsia ntsoov tuaj mus rau puag pem Zeej Yim seb Zeej Yim yuav ua cas. Tab sis tam sim ntawd Zeej Yim nws tsis xav dab tsi ntau hlo li. Zeej Yim thiaj li tib plhaw nrov plog thiab ua luam dej ceev ceev los ntsiab ntho ntawm Mooj Tab dua. Ces tam sim ntawd Mooj Tab thiaj li qhaws lias rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li ua luam dej ceev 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 los rau tim ntug ze zog tim no. Zeej Yim thiaj li vuag kiag tau ib tug cag ntoo, ces dej thiaj li muab Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd ntaus zog ntaus yim zog mus rau tim ntug. Tam sim ntawd ces Zeej Yim tib tsaws hlo hauv dej no los nrov poog rau saum nqhuab saum no, ces Zeej Yim thiaj li nce tsuag tsuag los. Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj tsis mus pab Kab Ziag tam sim no. Ces Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws rov qab tuaj mus. Ua ciav Zeej Yim mam li saib kiag rau puag nram qab deg no, Kab Ziag twb zuag zog tau ib lub ntsis xyoob, ces nws twb nce zoj zeeg rau nraum nqhuab lawm. Zeej Yim tuaj txog ntua, Kab Ziag txham txham dej tib tug sab ntsuav. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab Ziag, koj puas ua li cas? Thaum no Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv tsis ua li cas. Koj twb pab tau Mooj Tab lawm los? Thaum no Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab mus ntsia rau Mooj Tab puag pem no. Ces Zeej Yim thiaj li tuav kiag rau Kab Ziag txhais tes thiab rub hlo Kab Ziag sawv. Zeej Yim txawm hais tias, Kuv tab tom tuaj pab koj no, tiam sis koj twb ho tawm tau ua ntej lawm. Kab Ziag thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, kuv txawj luam dej, tsuas yog hais tias dej ntws loj thiab ceev dhau lawm xwb, kuv tsuas txhawj tsam Mooj Tab ua li cas xwb. Thaum no Kab Ziag lub ntsej muag twb ntshaus zog lawm, Zeej Yim tsis pom qab yuav hais li cas. Ces thaum no Kab Ziag thiaj li txis kiag ntawm Zeej Yim ib sab ntawd los mus rau pem qub qab no. Kab Ziag txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, los mus saib Mooj Tab, tsam ces pliag Mooj Tab sab lawm. Ces nkawd txawm los nram no los ib nyuag ncua thiab, rau qhov Zeej Yim khiav tuaj deb kawg nkaus. Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag tias, Kab Ziag, nres tos kuv hais koj tso. Kab Ziag thiaj li nres zog. Ces Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, kuv thov coj koj nrog kuv mus rau sab Tuam Tshoj, koj puas yuav kam? Thaum no Kab Ziag nws thiaj li nres zog, tsis pom qab yuav teb li cas. Ces Kab Ziag txawm ib nyuag luag thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj hais dab tsi li ntawd ko na? Kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau sab no es kuv yuav cas nrog koj mus? Thiab qhov ntxiv, kuv tsis xav mus nyob rau sab Tuam Tshoj. Koj coj kuv los txog li no xwb ces twb ua rau neb leg kawg nkaus li lawm os. Koj tsis mus koj na. Thaum no Kab Ziag thiaj li rov qab mus kiag ntxiv, ces Zeej Yim thiaj li ncav zoj tes los tuav nkaus rau Kab Ziag txhais tes thiab hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, txawm li cas los txhua yam ntawm koj thiab kuv wb twb tsis zoo li qub lawm. Cia koj nrog kuv mus, txawm kuv muaj qab los koj noj qab, muaj tsuag los koj noj tsuag. Thaum no Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv tsis xav li cas li os. Koj tsis txhob ntshai tsam kuv tu siab, koj tsis txhob ntshai tsam kuv ho xav li cas. Cia li ua raws li koj lub siab nyiam thiab ua raws li koj lub siab ntshaw, ib hnub tom ntej koj thiaj li yuav tsis tu siab. Txawm hais tias txhua yam ntawm kuv twb muab rau koj tag los cia tag mus, txhob xav txog thiab tsis txhob yuam koj tus kheej. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, kuv tsis tau yuam kuv tus kheej os, kuv yeej hlub thiab nyiam koj tiag. Thaum no ces Kab Ziag thiaj li tig hlo los, Kab Ziag thiaj li hais tias, Es yog li ntawd Mooj Tab ne, koj xav hais tias Mooj Tab yuav xav li cas? Mooj Tab yuav zoo li cas? Zeej Yim, tam sim no koj tsis tau paub koj tus kheej zoo xwb. Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, vim li cas koj thiaj li hais ntawm ko? Koj yuav tsis ntseeg tej lus uas kuv hais rau koj no li los? Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, lub neej tsis yog luv luv, tseem tshuav ntev ntev rau lawm yav tom ntej. Kuv xav kom koj xaiv tus neeg uas koj hlub tiag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Es tus ntawd yog koj tsis tau los? Thaum no Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, qhov tseeb tiag kuv lam dag koj xwb, kuv twb yeej tsis txawj luam dej ib yam nkaus thiab. Thaum Mooj Tab wb ob leeg poob rau hav dej, Mooj Tab ntsiab tau yav cav ho kuv ntsiab tsis tau dab tsi. Koj txiav txim siab mus pab Mooj Tab kuv yeej tsis chim, tiam sis kuv xav kom koj paub hais tias koj yeej hlub Mooj Tab tiag. Vim thaum lub sij hawm tim tes tim taw koj tsis tas yuav xav dab tsi ntau, koj tsis tas yuav los txiav txim hais tias koj nyiam thiab hlub leej twg tshaj, tiam sis koj lub siab nws yeej qhia hais tias Mooj Tab thiaj li yog tus ntawd. Tiam sis thaum wb ob leeg nyob nyab xeeb lawm, ces tsis muaj dab tsi quab yuam kom qhov tseeb tawm los, koj thiaj li tsis paub hais tias koj hlub leej twg tiag xwb. Kuv tsis tu siab os, vim hais tias tus niam laus Mooj Tab yeej yog ib tug neeg zoo heev, thiab nws yeej hlub thiab nyiam koj heev. Thaum kuv nyuam qhuav ntsib nws thawj zaug kuv xav tsis txog hais tias ua ciav nws yuav coj txawv ua luaj li. Tiam sis los tom qab no kuv mam li paub hais tias qhov tseeb tiag nws mob siab rau koj heev. Txawm yog kuv yog koj los kuv yeej xaiv Mooj Tab xwb. Ntawm kuv koj tsis txhob txhawj xeeb txog Zeej Yim. Thaum no ua rau Zeej Yim nws twb lus tag, ces Kab Ziag thiaj li tig hlo nraub qaum thiab los nram ris rau pem no. Zeej Yim txawm yuav hu Kab Ziag npaum twg los Kab Ziag tsis nres. Cas thaum nkawd los txog rau pem no, Mooj Tab thiaj li dhia zog los tuav nkaus rau Kab Ziag ob txhais tes thiab hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj puas ua li cas? Kab Ziag thiaj li luag ntxhi, txawm hais tias lub kua muag yuav paim los nws yeej tsis quaj tawm los. Kab Ziag txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv tsuas txhawj xeeb txog koj xwb, qhov tseeb tiag tej dej zoo li no xwb kuv yeej tsis tau ntshai li. Kuv txawm luam dej heev hos. Mooj Tab thiaj li hais tias, txhob dag dag li ntawm ko, puas tas wb ob leeg poob rau hauv kuv saib koj ob sab tes twb vuag ib yam kuv ob sab xwb thiab sav. Thaum no Kab Ziag thiaj li luag kiag ob suab thiab Kab Ziag thiaj li hais tias, yog, txaus ntshai kawg nkaus li, tsis nco qab faj tag nrho, xav tsis txog hais tias yav niag cav loj mus ntawd yuav dav tau thiab. Thaum no Mooj Tab saib zoj rau Zeej Yim los tib tug ntshaus ntsho, ces Mooj Tab kav liam thaj niam quav ntsej Zeej Yim hlo li. Ces lawv los lauj, lawv los los tsaus ntuj kiag los los tsis txawj txog. Thaum lawv hla dhau yav niag cav dam ntawd ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces hnub no, ces hmo no lawv txawm rov qab los pw nyob rau ntawm ib lub tsag dej. Lub tsag dej, dej tsaws tsag no poob tsag rau puag hauv ub lawm, tiam sis lawv taug zaj tsag ntawd los pw nyob rau saum qaum tsag no. Thaum no Kab Ziag nws pw tsis tsaug zog, lawv twb pw pw txog ib tag hmo lawm los Kab Ziag nws tseem sawv tuaj mus lawm. Vim yog nws xav txog qhov xwm txheej nyob rau hnub no, Kab Ziag txawm lub ncauj tsis hais los nws cia siab ntsoov ntsoov hais tias xav kom Zeej Yim nws xaiv Kab Ziag xwb. Yog hais tias Zeej Yim xaiv tau Kab Ziag lawm, Kab Ziag yeej txaus siab hlo yuav faib txoj kev dav rau Mooj Tab lawv sawv daws ua lub neej nyob ua ke. Tiam sis yog Zeej Yim xaiv Mooj Tab lawm, Kab Ziag tsis xav mus txeem nkawd lub neej. Qhov no yog qhov uas Kab Ziag xav tau tuaj rau nws nruab siab. Tab sis txog thaum kawg Zeej Yim ho xaiv Mooj Tab, ces Kab Ziag thiaj li sawv pem no tuaj mus rau nram tsag dej, dej nrov vig vag rau puag hauv qab tsag lawm. Hmo no yog hmo xiab 15 lub hli nrab nrab tag zog. Ntuj teb ntuj ntsiag to nyob rau hauv plawv zoov tsuas hnov tus dej tsaws tsag poob nrov vig vag rau puag hauv qab dej lawm xwb. Ua ciav thaum Kab Ziag hnov no Zeej Yim twb tuaj tuav nkaus Kab Ziag txhais tes sov so. Kab Ziag thiaj li tig hlo los, Zeej Yim txawm hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, kuv thov txim os. Kab Ziag thiaj li hais tias, Zeej Yim, koj pw tsis tsaug zog thiab los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau ob peb hmo los no kuv yeej pw tsis tsaug zog los li. Kab Ziag thiaj li hais tias, Koj yuav thov txim dab tsi? Tus tsim nyog yuav tau thov txim yog kuv. Kuv ua rau koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Kuv yawg hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob cia rau koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv li. Lo lus no xwb kuv twb ua tsis tau thiab. Kuv thov txim os Zeej Yim. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li rub hlo Kab Ziag coj mus puag rau ntawm xub ntiag. Ces Kab Ziag txawm nws lub kua muag teev yees los nws yeej tsis quaj rau Zeej Yim pom. Kab Ziag thiaj li ua lub suab luag ntxhi thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yuav nyuaj siab dab tsi? Koj tsis txhob nyuaj siab lawm, dhau qhov no mus ces koj twb yuav tau rov qab mus tsev thiab nqa cov paj txiv duaj mus caw koj txiv raws li koj lub hom phiaj. Zeej Yim thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Yog, zaum no cas yuav nyuaj rau kuv ua luaj li. Kuv tuaj puag Suav tuaj Tshoj tuaj ntsib ntau tsav ntau yam teeb meem twb tsis muaj dab tsi ua rau kuv nyuaj siab ntxhov plawv npaum li no. Kab Ziag, thov koj nrog kuv thiab Mooj Tab peb mus. Thaum no Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv twb txiav txim siab tag lawm thiab kuv twb xaiv tau kuv lub neej zoo lawm. Kuv xav thov kom koj tsis txhob ua kom kuv nyuaj siab. Thaum no Mooj Tab nws nyob pem no ntsia ntsoov tuaj mus pom Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd sib puag nyob rau nram lub tsag dej nram no, ua rau Mooj Tab lub siab nws mob ib zaj ib zaj. Tiam sis Mooj Tab kuj yeej hlub Kab Ziag kawg nkaus li. Nws paub hais tias Kab Ziag haj yam yog tus uas mob tshaj li Mooj Tab. Qhov uas Kab Ziag pw tsis tsaug zog los ntshe twb yog tim qhov teeb meem hnub no xwb. Thaum no Mooj Tab thiaj li xav zoj, txawm nws hlub thiab ntshaw Zeej Yim npaum twg los ntshe yuav tau ua ib siab tso Zeej Yim rau Kab Ziag. Ces Mooj Tab thiaj li ua txuj pw tsaug zog thiab tsis hnov li lawm. Tag kis lawv los ib hnub tav su dua kiag xwb, ces lawv thiaj li los txog ntua rau hauv lub zos Tsua Luav. Nyob li thaum lub sij hawm uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nrog rau Kab Ziag lawm los txog ntua rau hauv lub zos Tsua Luav, thaum no ua ciav lawv twb tsis tau mus noog mus nrhiav hais tias Kab Ziag niam thiab txiv yog leej twg nyob qhov twg li. Tiam sis saib ua ciav cov laj mej pej xeem sawv daws nyias npaj nyias nra zom zaws, cov txiv nees ces twb ib leeg ib nra, ho cov poj niam me nyuam ces khiav liag nqa hauv tsev ib sij tawm tuaj ib lwm. Tsis hais lub tsev twg los twb yam nkaus zoo yam li sawv daws twb npaj zom zaws, ho muaj tej tug ces twb mus yawm nplej yawm txhuv zom zaws, tej tug ces ho mus tu tej noob qoob noob loo zom zaws. Ces Zeej Yim thiab Mooj Tab lawv sawv daws txawm sib ntsia zom zaws. Mooj Tab txawm hais tias, Yog ua li cas zoo yam li lawv lub zos no npaj zom zaws, yog lawv yuav mus lawm qhov twg? Yog hais tias mus liaj mus teb xwb yeej tsis lam yuav npaj nra ntau npaum li no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo yam li lawv muaj kev kub ntxhov ua rau lawv nyob tsis taus lawm, cia rau peb sim mus noog seb lawv yuav mus lawm qhov twg. Ces thaum no Zeej Yim lawv thiaj li los txog ntua rau nram ib yim Hmoob. Tus leej txiv tseem tab tom nog nog lub nra nees zoo yam li maj kawg nkaus. Nws ntsia kiag pom Zeej Yim ces nws txawm ntsia xwb yeej tsis hu tsis hais ib lo lus li ntag, rov qab nkag plho rau hauv tsev, rov qab tawm plaws tuaj nog kiag lub nra tsuag tsuag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tus txiv ntxawm, yog muaj teeb meem dab tsi rau ntawm nej lub zos no, zoo yam li nej maj thiab nej yuav tsiv teb raws chaw mus lawm qhov twg? Thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj li tig hlo los hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, yog nej tuaj qhov twg tuaj nej ho tsis paub los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog kawg, peb tuaj kev deb tuaj, peb yuav tuaj mus rau lub zos Tsuas Luav no, ua tsis paub hais tias lub zos ntawm no ho puas yog lub zos Tsuas Luav tiag. Tus txiv tsev thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Yog kawg me tub, tiam sis lub teb chaws no peb ua noj ua haus los tau ntau xyoo, tiam sis muaj ob peb yim mab daum khiav los nyob rau pem toj pem tsiv thiab nyaum heev ua rau peb nyob tsis tau. Ces ntshe peb yuav khiav ntawm thaj chaw no mus, yog tsis li mas ntshe peb yuav nyob tsis tau, poj niam me nyuam yuav tuag tas. Tej no ces tsis zoo hais nrov, tsam ces qeej hnov qeej nrov, nruas hnov nruas to qhov. Nej los tsis txhob nyob hauv lub zos no ntev thiab na. Thaum no tus leej txiv ntawd maj maj ces twb tsis khoom nrog Zeej Yim lawv tham tag nrho. Ua ciav nyob kiag pem toj zog ib tug yawg thaub laus laus thiab ib tug pog laus laus tab tom cab ob tug maum nyuj thiab ib tug txiv nees nrov nib nib dab lawb los mus. Ces Zeej Yim thiaj li txav zog pem toj thiab tuav nkaus rau txoj hlua nyuj, txawm hais rau tus yawg laus laus ntawd hais tias, Yawg, nej yuav mus lawm qhov twg? Tus yawg ntawd thiaj li hais tib tug suab tshee nyuj hnyo hais tias, Me tub, peb tsis paub xyov yuav mus lawm qhov twg li, tiam sis tam sim no ces kav tsij khiav tawm hauv lub zos no ua ntej xwb, ho yog yuav nyob ces nyob tsis tau lawm lauj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg, koj sim ua tib zoo tham qhia rau kuv seb. Tus yawg ntawd thiaj li hais tias, Me tub, nyob rau puag pem roob pem kiag saum peb hauv zos no xwb ntag, tsis deb li. Muaj ob peb yim daum los nyob rau pem, mas lawv tsiv thiab phem dhau lawm, peb nyob tsis tau na. Peb tej me tub me nyuam ces ntog pawg pes lug npaum nkaus li qaib mob awm xwb. Mas yog li no, ua ntej ntawd twb muaj ib pab Suav, pab Hmoob Suav na, cov no lawv tuaj lawv twb hais tias yuav tuaj pab peb lub zos no, tiam sis lawv ho muaj ib tug nqi uas siab heev peb them tsis tau. Ces peb tus thawj txwv zos thiab peb sawv daws thiaj li sib sab laj hais tias cia peb khiav ntawm lub zos no mus xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tus nqi siab li cas nej ho yuav them tsis tau yawg laus? Tus yawg ntawd thiaj li hais tias, Lawv tus nqi ntawd mas lawv hais tias yog tom qab lawv rhuav tshem tau cov mab daum pem lawm, ces kom peb sawv daws peb them ib yim twg ib tug ntxhais zoo nkauj, ib yim twg ib tug ntxhais zoo nkauj. Ho yog yim twg tsis muaj ntxhais zoo nkauj no ces kom them ib yim no plaub choj. Ces yog cov muaj nyiaj mas tsis luaj twg, tiam sis yog cov txom nyem ces peb them tsis tau li. Es me tub, yog zoo li no ces peb xav hais tias cia peb tawm hauv lub zos no mus xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li xav zog, ua ciav yog muaj zoo txuj pab tau tiag, tib co kwv tij Hmoob tib yam nkaus xwb, cas ho tsis sib pab me ntsis me ntsis xwb. Yog li no mas lawv cov no muab ua tshaj dhau lawm thiab. Tus yawg laus laus ntawd thiaj li hais tias, Me tub, nej cov ntawm ko los tsis txhob nyob ntev hauv lub zos no thiab. Nej kav tsij maj tawm hauv lub zos no mus sai li sai tau thiab na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg laus, nej lub zos ntawm no coob kawg nkaus, yam tsawg tsawg los twb yuav tsum muaj li ntawm thaj tsam 30 tawm yim ntawd. Ua nej yuav tsiv es nej yuav tsiv mus nyob lwm qhov twg? Mas yog li no kuv xav hais tias txawm yog nej yuav tsiv mus nyob lwm qhov los ntshe yeej yuav muaj teeb meem tshwm sim dua. Yog li tsis txhob khiav teeb meem, yuav tsum daws kom tau qhov teeb meem ntawd. Ho yog tsis li ntawd ces txawm yog mus nyob qhov twg lawm los nws yuav muaj nws ib qho teeb meem tshwm sim tuaj. Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, Me tub, es yog hais tias peb nyob ntawm no peb yuav ua cas daws tau? Twb daws kawg txuj lawm. Tej teeb meem no nws tsis yog yooj yim. Zej zog neeg tuag pawg pes lug cuag nkaus li tej tsiaj tej qaib os xwb. Kawg txoj hau kev lawm me tub, tshuav tib txoj ncauj kev uas peb yuav khiav no lawm xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Nws yeej tseem tsis tau kawg. Hnub no kuv twb tuaj txog ntawm no lawm, Cia kuv mam li siv kom kawg kuv peev xwm seb ho puas yuav pab tau neb lub zos ntawm no. Thaum no ces tus yawg laus laus ntawd thiaj li hais tias, Me tub, yog hais tias koj muaj tsab peev xwm li koj hais tias, txawm li cas los thov koj pab kom tau peb lub zos ntawm no, vim rau qhov peb lub zos no yog ib lub zos zoo qoob zoo loo, tsiaj txhu los tsis muaj mob, ua dab tsi los yeej ua tau vam ntws xwb. Yog tias peb yuav tsiv ntawm lub zos no mus tiag ntshe yuav laj ceeb laj mus nrhiav tau ib lub zos kom zoo thiab xis nyob li peb lub zos ntawm no lawm. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd nej tus tswv zos ne yog tus twg, kuv xav nrog nws tham ob peb los seb. Thaum no ces tus yawg laus ntawd txawm coj Zeej Yim lawv los rau pem lawv tus txwv xeev laus los sis yog tus thawj tswv zos. Ces thaum los txog rau pem no, Zeej Yim thiaj li tau los hais rau lawv tus thawj tswv zos hais tias, Yawm xeev txwj, kuv hnov hais tias nej lub zos ntawm no yuav tsiv tawm mus vim rau qhov muaj qee tsav qee yam ua rau nej nyob tsis tau no, uas yog tseeb los cuav thiab? Ces lawv tus txwv xeev laus thiaj li tau nrog Zeej Yim tham thiab qhia hais tias txhua yam ntawd yeej yog qhov tseeb. Ces cov kwv tij Hmoob Suav twb yeej tau teem rau lawv lawm hais tias yog hais tias lawv leej twg kam thiab txaus siab ua raws li cov kwv tij Hmoob Suav ntawd hais, thiab yog lawv lub zos ntawm no kam no ces kom tus txiv xeev laus no nws mus tso xov thiab xa xov rau lawv cov kwv tij ntawd lawv mam li tuaj pab no. Mas lawv so nyob rau ib lub roob lub dawm rau sab tim ub lawm. Lawv kuj tsis tuaj so kiag nyob rau Hmoob zos no thiab. Tiam sis raws li tus yawg laus ntawd hais ntag, cov kwv tij Hmoob Suav ntawd sau tus nqi kim heev, ces lawv lub zos no thiaj li them tsis tau txog qhov kawg lawv thiaj li xum tawm hauv lub zos no mus. Yam uas tsis paub hais tias pem hauv ntej yuav muaj dab tsi nyob tos lawv li, tsuas yog pheej txoj hmoo mus lawm xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm xeev txwj, txawm li cas los peb yog tib co Hmoob, txawm yuav yog nyob rau Suav Tuam Tshoj los yog nyob rau sab Los Tsuas no, peb yeej yog tib co kwv co tij xwb. Yog hais tias ob peb tug kwv tij Hmoob Suav neb hais ntawd ho ntaus lub siab nqaim, tsis kam pab nej no los cia rau kuv ho mam sim kom kawg kuv peev xwm seb ho puas yuav pab tau nej lub zos ntawm no. Ces tus thawj txwv xeev laus thiaj li hais tias, Me tub, yog hais tias koj muaj tsab peev xwm yuav pab peb lub zos ntawm no, txawm hais tias peb yuav tsis muaj ntau npaum li cov kwv tij Hmoob Suav ntawd teem rau peb yuav coj los them rau koj los, peb sawv daws yuav sib pab, ib leeg me ntsis me ntsis, leej twg muaj li cas los yuav pab li ntawd. Tsuas yog hais tias koj pab tau peb lub zos ntawm no kom dim ntawm qhov teeb meem tsaus ntuj no xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawm xeev txwj, kuv los pab nej lub zos ntawm no, yuav yeej yuav swb los kuv tsis tau hais, yuav kom nej muab ib npib ib ki qhov twg los kuv yuav tsis yuav. Tiam sis qhov tseem ceeb tsuas yog kom kuv pab tau nej lub zos xwb. Ces thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li zoo siab heev. Yawg xeev laus los sis yog yawg thawj tswv zos, yawg thiaj li hlawv kiag tau ib teg xyab tawm plaws rau nram qhov rooj thiab fiv kiag lub yeem loj ntag. Txwv xeev laus thiaj li fiv kiag lub yeem hais tias, Ob, fiv txog koj yawm tswv luaj tswv av tswv luaj tswv thwv nyob rau ntawm no, nyob rau hauv lub zej zog no, koj nyob ntawm no koj paub koj pom kev ncaj ncees dab tsi koj yog tus saib xyuas. Mas hnub no tus me tub Zeej Yim no tuaj txog ntawm no, nws yuav tuaj pab peb lub zej lub zog ntawm no kom dim ntawm txoj kev tsaus ntuj ntawm cov liab nrob ntawd. Mas koj niag tim tswv luaj tim tswv av, tim tswv luaj tim tswv thwv nyob rau ntawm qhov chaw no, koj yuav tsum pov hwm pov yawm tus me tub no mus ua lub luag hauj lwm kom tiav log rov qab los. Yog hais tias nws mus ua tsis tiav mas kuv yuav tsis pauj koj ib npib ib txhu, ib npib ib ki qhov twg. Tiam sis yog hais tias nws mus ua tiav los raws li lub luag hauj lwm tiav no ces kuv yuav pauj koj peb tug txiv phawv twm dawb thiab 90 tswm xyab 90 ntsuav ntawd, tam sim thaum lub sij hawm uas nws mus ua hauj lwm tiav los rov qab los ntag na. Ces yawg Xeev Txwj fiv kiag tag nrho ib lub yeem li no, yawg thiaj li muab kiag yawg tes xyab ntawd txhos kiag rau saum lub hau ntsis xyoob uas yawg muab txhos rau nram qab khav ntawd, ua nws ncho pa ua niab. Ces thaum no Zeej Yim os, nws txawm zoj nws rab ntaj khov khwb kho. Zeej Yim tsuas muaj nws rab ntaj ntawm tes thiab nws ob lub nrig lawj xeeb xwb, qe zeb qe hlau dab tsi Zeej Yim tsis txawj lauj. Tiam sis Zeej Yim rab ntaj no mas tuaj yeem txiav tau dab, dab tso dab ntxoog, Dab phem dab qus nyob qhov twg txawm yog Zeej Yim tsis pom los yeej txiav raug tib si. Vim thaum lub sij hawm Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tuaj mus ntsib tus yawg Saub, nkawd tuaj mus pab tau ib tug tim tswv uas los txia ua ib tug neeg thov khawv nyob rau ntawm ntug kev seb puas ncaj tej tug neeg siab zoo tuaj pab nws no. Ces tus tim tswv los sis tus txiv yawg Saub ntawd thiaj li tau muab Zeej Yim rab ntaj no txheev ib txoj khawv koob rau, uas yog txoj khawv koob daws Zeej Yim rab ntaj ntawm no. Mas Zeej Yim rab ntaj no ib txwm yog rab ntaj uas Zeej Yim nqa puag dab tuag teb los mus xwb, ces tsis hais cov dab tuag dab phem nyob qhov twg los yeej txiav tau tag nrho. Tiam sis thaum Zeej Yim los yug ua tib neeg nyob rau saum yaj no, ces rab ntaj ntawm no cov khawv koob txuj ci uas tua tau dab ntawd cia li raug npog raug ntim tag lawm, zoo yam cov kab xeb uas npog sab nraud tag. Tiam sis thaum tus txiv yawg Saub ntawd rov qab siv nws cov khawv koob los ntxuav tag, ces Zeej Yim rab ntaj no thiaj li rov qab txiav tau dab, tua tau dab txheej dab qus. Txij thaum ntawd los Zeej Yim thiaj li tsis muab nws rab ntaj no lam tau lam tsuav qab kev qaum kev, thiab tsuav tog khaub tog tsua qhov twg ntxiv li lawm. Ces thaum no lub Zeej Yim txawm hais kiag rau Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd hais tias, nej nyob ntawm no na, nej mloog, yog thaum twg hnov kuv lub suab quaj suab hu thawj zaug, ces ntawd yog qhia tau hais tias kuv tau mus ntsib cov dab liab nrob ntawd lawm na. Yog hnov kuv lub suab quaj suab qw, lub suab hu zaum ob, thaum no nej yeej meem txhib kom cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws npaj na, npaj nra ntag. Yog hais tias lub suab qw zaum ob ntawd yog tsis pom kuv los, ces nej mloog ntsoov na, yog tias hnov lub suab qw zaum peb no ces nej kav tsij hais kom cov niam txiv laj mej pej xeem no sawv daws khiav hauv lub zos no mus na. Yog hais tias hnov kuv qw zaum peb no ces txhais tau hais tias kuv swb luag lawm, es nej kav tsij khiav mus na, tsis txhob nyob ntawm no lawm. Thaum no lub Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd ob leeg lub siab txhawj xeeb ua lub ntsej muag ntshaus ntsho thiab mluas mlob. Thaum no Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, txawm li cas los koj yuav tsum rov qab los xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yuav tsum rov qab los. Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog li ces cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsum rov qab los. Thaum no Zeej Yim txawm ntsia ntsia rau Mooj Tab, ces Zeej Yim thiaj li hais kiag rau Mooj Tab thiab qiab nkaus rau Mooj Tab txhais tes, hais rau Mooj Tab hais tias, Kuv yuav tsum rov qab los, kuv cog lus rau koj. Thaum no Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj mus no ces ceev faj koj tus kheej kom zoo na. Thaum ntawd ces Zeej Yim thiaj li zoj kiag nws rab ntaj es kiag rau nraum nraub qaum. Zeej Yim os thiaj li mus tsaj nyug nyo ploj ntais kiag rau puag pem hauv zos ntawd, rau pem mas ua ib lub roob tsuas loj loj tag zog, dav dav nyob rau puag pem ces zoov nuj txeeg dub nciab tsaus nti nyob rau pem xwb. Thaum Zeej Yim mus ploj ntais rau pem lawm lauj, ua ciav huab dub huab doog ces khiav rwg sib raws ntws, ho khiav rwg zis puag saum qaum ntuj xwb. Thaum ntawd ces tus thawj tswv zos thiaj li hais rau Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd hais tias, Ob tug me ntxhais, tus me tub no nws hais tias nws yuav pab kom tau peb lub zos no. Uas yog li ntawd kuv tsis paub hais tias nws ho puas yuav muaj txuj zoo dab tsi. Ua neb ne, neb nrog nws neb puas paub hais tias nws yog ib tug neeg muaj txuj zoo li cas? Vim rau qhov hais tias kuv txhawj xeeb txog nyob tsam nws ho lam kom tsis yeej cov nyuag dab liab nrob ntawd thiab. Ces Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd thiaj li hais rau tus thawj txwj xeev laus no hais tias, Txwj xeev laus, txuj ci khawv koob Zeej Yim nws yeej muaj ntau tsav ntau yam txawj, tiam sis rab teb tsam txuj ntshai nyob tsam hais tias tej yam no Zeej Yim tsis tau pom dua tsis tau ntsib dua, tsam Zeej Yim lam kov tsis yeej xwb. Tab sis nyob li ntawd Zeej Yim rab ntaj yog ib rab ntaj uas tshwj xeeb heev, tsis hais yuav yog dab ntxoog, dab tso, dab qus, qhov twg los yeej txiav tau tag nrho. Yog li no, nej tsis txhob poob siab. Thaum no ces ua rau tus txiv xeev laus ntawd poob siab nthav. Nws txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais, koj hais tias tus me tub no qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces yog nws rab ntaj ntawd twb yeej txiav tau dab ntxoog dab tso thiab dab dab tsi los yeej txiav tau tu tag nrho no los? Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog. Ces thaum no tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces txhais tau hais tias yuav tsum yog nws pom tus dab ntawd nws thiaj li yuav tsum tau txiav raug. Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog. Thaum no lauj, yawg xeev txwj thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Ua, yog li ntawd ces zaum no xyov yuav ua cas lauj? Vim rau qhov hais tias cov dab cov liab nrob no mas nws tsis los rau koj pom na. Thaum koj pom nws thaum ntawd nws tsis tau ua li cas rau koj, thaum nws ua rau koj thaum ntawd thaum koj tsis pom lawm nawb me ntxhais nawb. Mas yog li no, yog hais tias tus me tub no tsis tau paub txog cov liab nrob no zoo, ntshai tias nyob tsam nws lam kov tsis yeej lauj. Ces thaum no nyob li ntawm Zeej Yim lauj, thaum nws tuaj txog ntua rau puag pem taw tsua, pib muaj pob zeb pob tsua zom zaws lawm ntag. Nyob rau nram zos cas huab cua tu yees xwb, cas thaum Zeej Yim tuaj txog pem no ces huab cua nplawm, cua daj cua dub mas nplawm sis ntws xwb ntag. Ceg ntoo ces rawv nrawv nris ntoo sib txhuas nrov qij qej, ib sij ib tug ceg ntoo dam nrov khaj puag saum ntsis ntoo daj xwb. Mas ua ntej Zeej Yim yuav tuaj, yawm Xeev Txwj yeej hais rau Zeej Yim hais tias, me tub, koj mus lawm ces yog hais tias pom ib tug neeg nruab zej nruab zog lossis yog cov neeg koj paub nyob rau lub zos no raws koj qab tuaj, mas koj tsis txhob tseg ib tug li na, vim rau qhov ntawd yuav tsis yog cov neeg nyob rau hauv zos no lawm. Mas koj yuav tsum paub hais tias ntawd mas tsis yog cov neeg nyob hauv zos no, koj yuav tsum ceev faj kom zoo na. Yeej meem txiav kom nws tu ob ya peb vog ntag, tsis txhob tseg hlo li. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, ua li ntawd na, yog mas kuv mus lawm mas nej tsis txhob lawv qab tuaj, yog leej twg lawv qab tuaj mas kuv yuav tsis tseg li. Ces Zeej Yim os, nws thawj thawj zaug uas nws tawm tsam cov dab phim nyuj vais no, ua ciav Zeej Yim tuaj txog pem no leej twg twb rauv ib lub cub tawg nyob rau hauv plawv zoov ncho pa auv niab, tiam sis nyob rau hauv no mas tsaus ntuj tsaus teb nti lawm xwb. Tsuas yog ntsia pom qab ntuj qaum ntuj dawb vog puag saud xwb, tiam sis huab dub huab doog ces twb nti tag. Thaum no mas tseem tav su nrig xwb, Zeej Yim thiaj li nco kiag tau qhov xwm txheej thaum uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tuaj ntsib cov dab phim nyuj vais no, es ua rau tsaus ntuj tsaus teb nti txog qhov Zeej Yim nkawd tau tawm tsau, tiam sis tom qab tua tau nyuam qhuav yog yav thaum uas lub hnub qaij nrus yav tav su dua ntawd xwb, ces Zeej Yim thiaj li paub kiag hais tias nws tuaj txog lawm lauj. Ua ciav nyob rau hauv plawv zoov leej twg rauv taws cig ntsaj thuav ncho pa auv niab, Zeej Yim txawm txav zog mus ze zog nyob pem no xauj kiag tuaj mus, ua ciav zaum tib pob nrad yog yawm Xeev Txwj ntag. Ces Zeej Yim thiaj li nam ntxiag mus thiab hais tias, yawm Xeev Txwj, ua ciav koj ho tuaj zaum ntawm ko? Ces yawm Xeev Txwj thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, me tub, ua ciav koj yuav tuaj ntev ua luaj li? Peb tos tos ib hnub tsis pom koj los kuv thiaj li tuaj nrhiav koj no, ua cas koj nyob ntawm ko xwb? Zeej Yim mloog zoj ua ciav hais lus txawv ua luaj li. Nws nyuam qhuav tuaj ib pliag zoj xwb cas ho hais tias tuaj ntev ua luaj. Ces Zeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj thiab qw kiag ib zaj nrov tib laj nws rab ntaj tom no tuaj mus tib teb ua nws yawm Xeev Txwj yaj ntshis tam sim ntawd. Tiam sis Zeej Yim yeej ywj laj nws rab ntaj tuaj mus tib teb dhau plaws ntawm qhov yawm Xeev Txwj sawv tsees yaj ntshis ntawd ua ciav tib teb ua nws nrov tshuaj tshab plaws rau sab tod. Zeej Yim mam li tig hlo los no ua ciav tu nrho ob yav poob nrov pij poog rau ntawm Zeej Yim nrab qaum ib sab nrad. Zeej Yim mam li saib no ua ciav yuav thooj liab tsis thooj liab, lub ntsej muag ho nte ncuv, ob sab tes nte nte ib yam li tus liab, tiam sis hauv siab ces lub nrob ces liab ploog xwb ntag. Tu nrho ob yav poob nrov pij poog ntawd ntshav ces txuas ntsos tsw nyoos lawg tsw lwj ntxiag xwb. Tam sim ntawd Zeej Yim txawm qw kev sub nrov nrov tag zog kom cov dab phim nyuj vais ntawd cia li tawm los xwb. Thaum no nyob rau puag pem hav zoov, Mooj Tab los twb tsis hnov lawm. Kab Ziag thiaj li hais tias, kuv hnov Zeej Yim qw lawm, tej zaum Zeej Yim mus txog lawm. Kab Ziag yog ib tug uas pob ntseg hnov zoo kawg nkaus li ntag. Thaum no Mooj Tab thiab Kab Ziag nkawd mas nyob tsis tswm li. Kab Ziag xav zoj, yog hais tias Zeej Yim tsis pom cov dab ntawd es Zeej Yim yuav cas thiaj li tawm tsam tau. Ces thaum uas Zeej Yim qw zoj ib suab nrov nrov ntawd tag nrho xwb ua ciav txawm sim hnov qw nrov ib awg ib awg no puag saum ntav tsua tuaj, ho suab maum npua quaj tuag luab ncig lees ntawm Zeej Yim ib sab ze tom tej pem tej xwb ntag. Ua ciav Zeej Yim mam li saib kiag no, saum ib lub suab quaj nrov ze no puag saum ib tug ceg ntoo tuaj mus. Zeej Yim mam li saib no ya nrov plig plaws tsaws ntua saud zoo nkaus li tus puav ntag, tiam sis ho tsaws nyob rau saum qaum tus ceg ntoo ib yam li noog. Ces thaum no lub suab maum npua qhuav quaj ntawd quaj kiag ib suab ntsuab ib zag, ces tus puav ntawd su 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 loj zus loj zus loj zus luaj nkaus li lub vab tshau tau lub suab ntsiag zog ces tus puav thiaj li rov qab nqig zog lawm. Zeej Yim thiaj li tib tsuam nws rab ntaj puag hauv no tuaj mus rau puag saum cov ntsis ntoo daj. Mas Zeej Yim yog ib tug neeg uas muaj zog heev li. Thaum nws tsuam nws rab ntaj tuaj mus ces tib teb nrov vwg vwg hauv no xwb, tus puav twb ya tsis yeej tag nrho, tib teb ua nws tus puav ces ob sab tis ces tu ntshua poob nrhav poob ya dub lus puag saud los mus, nrov rhib rhuaj rhib rhuaj rau hauv no ua ciav nrov poog rau nram hav xwb ntag. Tus puav xwb tiam sis poob saud los mus ces yeej tsis yog nrov rhuaj rhuaj pauj li ho nrov poog xwb. Tam sim ntawd Zeej Yim rab ntaj dhau plaws ntawm tus puav nrov fij fwj fij fwj rau nram hav teb los mus rhais nrheev rau puag saum ib tug ceg ntoo lub. Tsob ntoo ntawd kom loj loj kuj tsis loj luaj twg, kom me me kuj tsis me thiab, luaj nkaus li thoob dub ntawd lawm ntag. Ces thaum no luag him him hom hom tom tej lawm lauj, tiam sis Zeej Yim ntsia tsis pom dab tsi li, tsuas yog pom qhov muag liab ploog, pom ob lub qhov muag mas cig liab ploog mus nkaus ncaig teb ya ntshis, ua ciav ib tug ya nrov voog tod los mus tib teb ncaj ncaj ntawm Zeej Yim hauv siab nrov poob ua nws Zeej Yim txiaj loo, muab Zeej Yim luag hauv av ua nws nrov zig zawg zig zawg zig zawg los mus nrov toog rau tim ib tsob ntoo. Zeej Yim mam li sawv tsees los plhws ncho thawv tho ua nws hmoov av ces poob zeeg tsawv. Zeej Yim tig xam pes lees ua ciav tiam sis ob lub qhov muag liab ploog nrov ya ntxiag nrov tuaj mus, Zeej Yim thiaj li kiv pes lees nqus zog nws lub nrig lawj xeeb, tib lawb nrov phaj ua nws tawm txim liab vog. Tus dab phim nyuj vais ces thaub qaug phim nyoog rov qab xwb ntag. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Yim mam li saib kiag no txawm sis sawv tsees ntawm Zeej Yim hauv ntej tib tug qhov muag liab ploog nrob liab ploog sawv siab txij nkaus yees thab. Zeej Yim plhws pliaj ntus ntsia kiag no, ua ciav tam sim ntawd txawm hnov mob kiag rau ntawm Zeej Yim kaum siab, ho Zeej Yim ces txawm sis ua pa tsis nto li lawm ntag. Thaum no Zeej Yim maj mam nqa siab zuj zus siab zuj zus kaw taw tsis chwv av lawm lauj. Zoo yam li zaws ntawm caj pas ua tsis tau pa tiam sis xuas tsis tau dab tsi. Zoo yam li zaws ntawm hauv siab, Zeej Yim khawb kiag kaug los tsis tau dab tsi. Thaum no Zeej Yim thiaj li txheev tsuj tsuag txheev tsuj tsuag ib txoj khawv koob rau Zeej Yim lub qe zeb ntawm nws sab tes, yog lub qe nrig loj xeeb ntawd, lub qe hlau ntawd. Ces Zeej Yim thiaj li tib fiav nrov fwj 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 ntawm Zeej Yim sab tes tib lawb hauv no tuaj mus nrov phooj rau ntawm tus dab phim nyuj vais qab pob tsaig ua nws tus dab phim nyuj vais pov rhees tawm txim liab pes vog. Tus dab phim nyuj vais ces teb ua nws tes taw ntab tag nrho, Zeej Yim thiaj li hnov nws dim plhuav ua tau paj zog. Tus dab phim nyuj vais thiaj li nrov poog rau nram hav swb zog nrov zawg. Thaum no Zeej Yim poob thav los Zeej Yim mam li saib kiag no pom tseeb zog lawm ntag. Tus dab phim nyuj vais saib zoj Zeej Yim nqus zog nws lub nrig pem no lawm ntag, lub nrig lawj xeeb pem no. Tus dab phim nyuj vais thiaj li tig hlo tab tom yuav khiav tig hlo nraub qaum ua nws plaub mas tsav rhib tuaj mus rau Zeej Yim xwb. Zeej Yim thiaj li tib lawb nws lub nrig lawj xeeb pem no tuaj mus nrov phooj ua nws tawm txim liab vog ho cov plaub ces qaug pes nyoog ntseeg nkaws, ua nws tus dab phim nyuj vais ces nkaug nroos nrov poog swb zog. Zeej Yim thiaj li dhia kiag ob plhaw pem no, kaw taw fiav si tsa kiag nws sab ko taw rau puag saum qaum ntuj, qiab kiag tau txoj hlua nplawm lub qe hlau puag saum no tuaj mus nrov poob rau ntawm tus dab phim nyuj vais taub hau ua nws taub hau ces ntsoog tag nrho. Thaum Zeej Yim ntaus tus dab phim nyuj vais ntawd yim sab ces nws lub cev yim me zus me zus thiab yim pom tseeb lawm zuj zus xwb. Tiam sis ua ciav thaum no qw zom pes zaws thiab nthe zom pes zaws lawm ntag, tab sis yeej tsis pom dab tsi li lauj. Zeej Yim saib zoj yog tsis pom li no nws lub nrig lawj xeeb yuav ntaus tsis tau dab tsi. Ces Zeej Yim thiaj li rov qab tig xam kiag rau nws rab ntaj uas rhais rheev nyob rau puag saum ib tug nkib ntoo. Tsob ntoo ntawd loj kawg nkaus, Zeej Yim thiaj li khiav tso tuam ya pem no tuaj mus, yuav tuaj mus ncaws thiab mus tuam rau tsob ntoo ntawd no ua ciav tam sim ntawd txawm sis ya dub lug tom ib cag los mus nrov phooj rau ntawm Zeej Yim hauv siab, ua rau Zeej Yim hnov mob ib zaj puag hauv nruab nrog tuaj mus, Zeej Yim txiaj loo nrov toog rau tim ib tug ntoo uas nws tsob ntoo ntawd ces cov qis txoog ntau plaws ntsis. Zeej Yim ces ntua rhev tau kiag ob khaw ntshav. Zeej Yim mam li xam pes lees rau qhov ub qhov no los yeej tsis pom dab tsi li, tsuas yog hais tias nplooj qhuav nrov zig zawg, ho hmab ces rawv nrws rau ub rau no. Tam sim ntawd lauj, Zeej Yim hnov zaws kiag rau hauv nws hauv siab ho nws hnov nws mob plab xeev siab fo lawm ntag, ntua rhev tau kiag ob khaw ntshav, thaum no tsis raug mob los yeej ntuav ntshav li lawm. Zeej Yim txawm hnov zawm kiag hauv nws hauv siab tib teg tuaj mus ua rau Zeej Yim lub plawv yuav nres yuav nres tiag tiag. Thaum no Zeej Yim thiaj li qw kiag ib suab nrov nrov tag zog. Ces lawv tsis hnov lub vim rau qhov tias nyob puag pem hav zoov deb lawm, tiam sis Kab Ziag yeej tseem hnov. Kab Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, zaum no Zeej Yim qw suab thib ob lawm yuav ua li cas? Mooj Tab thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, koj mus hais kom cov neeg zej zog lawv kav tsij npaj na, npaj lawv cov nra, yog hais tias hnov suab thib peb thiab ces kom lawv kav tsij khiav mus thiab koj nrog lawv mus na. Kuv yuav mus pab Zeej Yim. Kab Ziag thiaj li hais tias, Mooj Tab, ua lub siab txias txias tso, kuv los yeej txhawj xeeb txog Zeej Yim tib yam nkaus thiab. Tiam sis tam sim no wb yuav ua siab kub tsis tau, koj sim xav seb, nrog kuv xav lub tswv yim, qhov uas Zeej Yim swb zaum no nws yeej muaj rab ntaj uas tuaj yeem txiav tau dab. Tiam sis yog hais tias Zeej Yim ntsia tsis pom, mas Zeej Yim yuav ua tsis tau li cas rau lawv. Tiam sis Mooj Tab, kuv sim noog koj ib los seb, thaum lub sij hawm uas Yawg Xov Tuam thiab Yawg Xov Lwm nkawd los, ua nej sawv daws ne nej ho puas pom Yawg Xov Lwm thiab Yawg Xov Tuam nkawd ob tug ntxhais txib nrog nkawd los thiab? Mooj Tab thiaj li hais tias, Ob tug ntxhais txib no los? Kuv tsuas pom Yawg Xov Tuam thiab Yawg Xov Lwm uas yog ob tug tsov ntawd los xwb, tsis pom muaj ntxhais txib qhov twg nrog nkawd los. Kab Ziag thiaj li hais tias, Cas kuv ho pom? Kuv xav tias ntshe nej sawv daws pom thiab no, kuv thiaj li tsis tsa ncauj hais. Mooj Tab thiaj li hais tias, Txhais tau hais tias koj pom dab no los? Kab Ziag thiaj li hais tias, Tej zaum nws yuav yog tus pas txiv duaj uas kuv yawg muab rau kuv ntawd lawm. Txij thaum kuv tau tus pas txiv duaj ntawd los kuv yeej pom tej yam txawv txawv tas li. Pom tej yam uas kuv tsis tau pom dua, tsis hais yog tej tsob ntoo loj, tej tus kwj ha loj, los yog tom Hmoob tej quas ntxa, tej toj ntxa los yeej pom tib si. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces wb cia li mus tam sim no. Kab Ziag thiaj li hais tias, Mooj Tab, wb ib tug yuav tsum mus ib tug yuav tsum nyob. Yog hais tias wb mus tag lawm leej twg yuav yog tus saib xyuas thiab ceeb toom rau cov niam txiv lub pej xeem sawv daws, kom sawv daws npaj tau. Nyob rau hav zoov hav tsuag zoo li no, kuv yog tus swm kev thiab paub tshaj. Ces yog li no, koj kav tsij mus hais kom cov niam txiv lub pej xeem sawv daws npaj lawv tej nra, vim rau qhov lub suab no twb yog lub suab zaum ob lawm. Tab sis lub suab zaum peb no koj tsis tas tos, koj kav tsij mus hais cov niam txiv lub pej xeem sawv daws kom lawv npaj lawv tej nra kom tag. Ib pliag ntev zoj saum no xwb, thaum lub hnub qaij nrus yog hais tias tsis pom Zeej Yim wb los, ces koj kav tsij hais kom lawv khiav mus na. Thaum no Mooj Tab mloog zoj, yog raws li Kab Ziag hais thiab, nyob rau hav zoov hav tsuag Kab Ziag yog tus txawj zais roj zais neeb tshaj, Kab Ziag yog tus nyob hav zoov laus, Kab Ziag thiaj li yuav paub zoo. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces Kab Ziag, koj kav tsij maj maj mus pab kom tau Zeej Yim na. Thaum no Yawm Xeeb Txwj thiaj li hais kiag rau Kab Ziag hais tias, Me ntxhais, koj yeej paub hais tias kuv hais li cas rau Zeej Yim lawm. Yog hais tias koj tseem nkag mus thiab yog koj txav ze Zeej Yim ces ntshe Zeej Yim yuav muab koj txiav ob yam peb yam xwb. Vim twb yeej tau teem tag lawm hais tias leej twg nyob hauv zos no cia li mus tshwm pem, ces ntawd yog cov dab liab nrob xwb. Kuv xav mas kav liam koj tsis txhob mus na yog qhov zoo tshaj. Txawm koj mus los yeej pab tsis tau me tub Zeej Yim qhov twg. Kab Ziag thiaj li hais tias, Txawm li cas los yuav tsum tau sim, yog tsis li ces ntshe Zeej Yim yuav tsis dim. Thaum no lub nyob li ntawm Zeej Yim, nws peem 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 tsis dhau ces nws txheev kiag tsuav ib txoj khawv koob tua ceev kiag nws lub tus kheej thiab lub cev, kom tsis txhob muaj dab txeeg dab qus qhov twg los tuav tau, los ua phem tau. Thaum no Zeej Yim thiaj li hnov zoo yam li nws ib nyuag dim pa zog, ces Zeej Yim thiaj li peem dim kiag ntawm tus dab phim nyuj vais ntawd los mus. Tab sis thaum no ces Zeej Yim ntshav ncauj ntshav ntswg mas twb ris suav lawm xwb. Zeej Yim ncaj qha los mus pheeb kiag rau ntawm tsob ntoo uas nws rab ntaj rhais rau puag saum ceg ntoo ntawd. Ces Zeej Yim thiaj li txav zog pem toj no nqus zawv nws lub nrig loj xeeb teb nrig tuaj mus nrov toog rau ntawm tsob ntoo, ua nws tsob ntoo ces tawg kiag ob nplais rau ob sab. Lub plawv ces dawb paug ntawd ua nws tsob ntoo ces co qi txoog nto plaws puag saum ntsis los tsis tau ua cas thiab ntag. Zeej Yim rab ntaj rhais ruaj dhau lawm. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li tso kiag tuam ya pem no tuaj mus tib teb ncaws tuam nrov toog toog rau ntawm tsob ntoo ob teg, ua nws tsob ntoo ces co qi txoog, ua nws ntsis ces rawv nrig puag saud, ua nws Zeej Yim rab ntaj poob tha nrov vwg puag saud los mus. Zeej Yim mam li saib kiag rau nram qub qab no ua ciav txawm siv dhia dub lug nrad tuaj mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li tib plhaw ntawm lub hauv paus ntoo ntawd ya siab zog rau saum toj. Tom thawj Zeej Yim rab ntaj poob los txog ntua ntawd Zeej Yim txais nkaus tau nws rab ntaj tib tsuav kiag puag saum no tuaj mus. Thaum tus dab phim nyuj vais los txog ntua hauv paus ntoo nws tib plhaw hauv no tuaj mus txais Zeej Yim. Zeej Yim tib laj ua nws, nws rab ntaj tuaj mus phua rhe tus dab phim nyuj vais phua rhe ob sab. Zeej Yim txawb ntua nrov toog rau hauv av no, tus dab phim nyuj vais ces faib hlo ob sab nrov pij poog rau ob sab, tsw lwj tsw nyoos ntxiag xwb ntag. Thaum no lub ua ciav Zeej Yim mam li saib zoj, ua cas zoo li thaum no cov suab phim nyuj vais uas qw vij vaj ntawd txawm sim ntsiag zog lawm ntag. Thaum no ces Zeej Yim twb muab tua tuag tas ib nrab lawm lauj. Tiam sis ib nrab lawv yeej tseem xav hais tias coob kawg nkaus, tseem tshuav li plaub tsib tug ntawd thiab ntag. Ua ciav tam sim ntawd khiav nrov rib rub rib rub rib rub rib ruag tuaj nres zog pem ntej. Zeej Yim saib zoj ua ciav Kab Ziag txawm sim tuaj txog ntua ntawd. Kab Ziag txawm hais kiag rau Zeej Yim tib tug txoj siav qhi hais tias, Zeej Yim, koj puas li cas? Ua ciav txawm sim nrov rib rhuaj rib rhuaj tuaj txog ntua ntawd thiab ntag. Yog Kab Ziag thiab ntag. Kab Ziag txawm sim hais tias, Zeej Yim, koj puas li cas? Ua ciav ob tug Kab Ziag hais tib yam nkaus xwb. Thaum no ua rau Zeej Yim, thaum ntej nws xav hais tias ntshe yog dab phim nyuj vais txia ua xwb no, tiam sis ua ciav lam muaj ob tug Kab Ziag. Ua rau Zeej Yim paub kiag lawm hais tias ob tug no ib tug twg yuav tsum yog tus Kab Ziag tseeb tiag xwb, ua Kab Ziag ho tuaj dab tsi rau ntawm no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab Ziag, koj tuaj dab tsi ntawm no? Thaum no ib tug thiaj li hais tias, Kuv tuaj pab koj. Ho ib tug hais tias, Kuv tuaj pab koj tib yam nkaus xwb thiab, tiam sis ib tug hais ua ntej ib tug hais ua qab kiag xwb. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Neb ob tug ntawm ko leej twg yog Kab Ziag tseeb tiag? Tab sis tib lub sij hawm thaum Zeej Yim tseem nrog Kab Ziag nkawd tham ntawd, Kab Ziag saib kiag rau pem tej nram tej, nram Zeej Yim tej qub qab nraub qaum nrad mas dab phim nyuj vais pawg pes lug xwb ntag, npaj yuav tuaj ntsiab tuaj nplho Zeej Yim xwb lauj. Ces ib tug Kab Ziag thiaj li hais tias, Kuv yog Kab Ziag, ho ib tug los hais tias, Kuv yog Kab Ziag tseeb tiag thiab. Ces thaum no ib tug Kab Ziag thiaj li hais tias, Zeej Yim, yog hais tias koj yog kuv tus Zeej Yim tiag, koj yeej paub hais tias tus Kab Ziag tseeb tiag yog leej twg. Ib tug los hais kiag ntxiv hais tias, Yog lawm, yog koj yog Zeej Yim tiag, koj yeej paub hais tias tus Kab Ziag tseeb tiag yog leej twg. Zeej Yim, koj yuav tsum xaiv kom raug, koj tsis txhob txhawj xeeb txog kuv. Thaum no lub leej twg los zoo yam li yog Kab Ziag, leej twg los hais lus yeej tsis txawv Kab Ziag li ntag. Ces Kab Ziag saib zoj ib tug dab phim nyuj vais twb ncav los ze ze rau ntawm Zeej Yim xwb qwb lawm. Thaum no Zeej Yim tsis paub lus, ces nws thiaj li nas ntxiag los ua ntej. Zeej Yim saib zoj tus ntawd nas ntxiag tuaj lawm, ntshai nyob tsam nws yog dab phim nyuj vais. Ces Zeej Yim thiaj li tib nkaug nram no tuaj mus. Kab Ziag yeej paub hais tias Zeej Yim yuav tsum xaiv tsis raug, tsis muaj leej twg paub hais tias yuav yog tus twg li, vim rau qhov ob tug zoo tib yam nkaus xwb, hais lus los hais tib yam. Ces Zeej Yim nkaug kiag tuaj mus tib teg rau ntawm Kab Ziag ntsis tav, teg tshab plaws ua nws Kab Ziag ntshav ncauj ris xyuas. Tam sim ntawd Zeej Yim mam li paub hais tias tus no yog Kab Ziag tiag lauj. Ces Zeej Yim thiaj li lauj zog nws rab ntaj rov qab thiab puag lias Kab Ziag cia rau hauv xub ntiag. Tam sim ntawd Zeej Yim ntsej muag nuam no, Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab Ziag, yog koj tuaj dab tsi ua li no? Kab Ziag thiaj li thau hlo tau nws tus ceg txiv duaj rau Zeej Yim tuav kiag ntawm tes. Kab Ziag thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, tsis txhob txhawj xeeb txog kuv, tam sim no kav tsij tawm tsam kom yeej cov dab ntxwg nyoog no tso, wb mam li tawm ntawm qhov chaw no mus. Thaum Zeej Yim tuav nkaus tus ceg txiv duaj uas Kab Ziag cev los rau Zeej Yim ntawd, Zeej Yim mam li tsa zoj qhov muag mus saib ib puag ncig ua ciav pom sawv dub pes vog xwb lauj. Thaum no Zeej Yim mam li saib kiag rau tus Kab Ziag nyob tom ib sab tod ua ciav tsis yog Kab Ziag ho tib tug dab phim nyuj vais nrov liab ploog xwb. Zeej Yim thiaj li sawv tsees tam sim ntawd thiab laj kiag nws rab ntaj tuaj mus tib teg ua nws tus Kab Ziag tom ib sab tod tu nrho ob yam. Zeej Yim thiaj li laj kiag rau tus nram hav, cov dab phim nyuj vais siv khawv koob yaj ntshis lawm, xav hais tias ntshe Zeej Yim tsis pom no. Tiam sis thaum Zeej Yim tau Kab Ziag yawg tus ceg txiv duaj ntawd lawm, ces txawm tus dab los Zeej Yim yeej pom tag nrho li lauj. Thaum no cov dab phim nyuj vais tseem xav tias ntshe Zeej Yim tsis pom lawm no, tseem sawv pawg pes lug tom tej ces Zeej Yim ntag tus ntag tus ua nws tu nrho ob yam peb vog ob yam peb vog rau ub rau no. Thaum cov dab phim nyuj vais no mam li xav zoj hais tias tsis yog Zeej Yim pom peb lawm los cas lauj. Ces tam sim ntawd Zeej Yim twb muab lawv tua tuag yuav tas. Muaj ib tug thiaj li txia ntshis ua kiag ib tug dav ib tug noog plas tau laub, ya plho nrov plig plawg ntawd yuj lias tav toj yees ntawd rau tom ntej. Zeej Yim thiaj li tib laj cuam nws rab ntaj tau no tuaj mus txais tib teg ua nrov phooj tu nrho ob yam nrov pig poog rau hauv av. Ho ib tug txia ntshis ua kiag ib tug liab twm hawj nce nrov kiv koog ntawd rau puag saum ib tsob ntoo lawm lauj. Ces Zeej Yim ncaj qha los txog ntua hauv paus ntoo no nws teb ntag ua nws tsob ntoo tu nrho vau nrov vag los mus. Nws txais hlo rau tsob tom ntej Zeej Yim tib ntag, txais hlo rau tsob tom ntej los Zeej Yim tib ntag xwb thiab ntag. Thaum no Zeej Yim rab ntaj mas ntse kawg nkaus, thiab nws lub zog los loj kawg nkaus, tib ntag xwb ces ntoo vau nrov vig vag xwb. Ces Zeej Yim txiav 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 ua nws tus dab phim nyuj vais poob kiag los ti nkaus hauv av, Zeej Yim ya ntxiag tom no los mus tib nkaug tshab plaws ntawm nws hauv siab, ua nws ntshav ces txuas ntsos, hnov tus dab phim nyuj vais no quaj tib lub suab tuag luab, ua nws cia li tuag zooj nyoos tseg. Ces Zeej Yim lauj zog nws rab ntaj rov qab los. Zeej Yim thiaj li reg ntxiag los txog ntua rau pem kab ziag no. Thaum Zeej Yim los txog ntua pem kab ziag, Zeej Yim mam li los plhws zoj saib rau kab ziag ntsej muag twb daj tag, lub ntuj mam rov qab kaj lawm zuj zus. Thaum no ces Zeej Yim thiaj li tsaws hlo kab ziag rau ntawm xub ntiag. Zeej Yim txawm hais rau kab ziag hais tias, Kab ziag, tsis txhob ua li cas nawb. Tab sis thaum no ces kab ziag twb yeej tsis hnov li lawm. Ces Zeej Yim nws txawm hu hu kab ziag npaum li cas los kab ziag yeej tsis hnov li lauj. Zeej Yim thiaj li nco dheev tau hais tias ntawm nws duav siv tshuav ob lub paj txiv duaj nyob rau ntawd. Ces Zeej Yim thiaj li thau tsuag tsuag tau ib lub los. Zeej Yim thiaj li muab lub ntawd xuab tsuag tsuag, xuab tsuag tsuag, pleev tsuag tsuag rau ntawm kab ziag lub qhov txhab tag nrho, thiaj pleev kiag sab tod tus mus rau tag nrho. Ces thaum no tib pliag zoj xwb ntag ua ciav kab ziag lub qhov txhab ntawd txawm siv nqaws zom zaws thiab ua kaub puab zom pes zaws lawm ntag lauj. Ces Zeej Yim zov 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 cov kaub puab ntawd txawm siv nti zom pes zaws dawb pes vog ua plhaws dawb vog. Zeej Yim thiaj li muab plhws tsuag tsuag tag nrho saib no kab ziag lub qhov txhab twb nqaws tag nrho lawm. Thaum no kab ziag thiaj li rua zoj qhov muag los. Zeej Yim pom dheev ces Zeej Yim thiaj li zoo siab hlo thiab luag ntxhi. Zeej Yim txawm tsa hlo kab ziag los puag rau ntawm xub ntiag thiab Zeej Yim hais tias, Kab ziag, koj xeev lawm los? Koj puas paub hais tias koj ua rau kuv ntshai thiab poob siab tag li? Kab ziag thiaj li hais tias, Zeej Yim, kuv yeej paub hais tias koj muaj tsab peev xwm heev, txawm yog tias yuav muaj txoj sia los pauv los kuv thiaj li tsis nco ntshai. Zaum no koj ua tau lawm tiag Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kab ziag, twb yog vim muaj koj xwb. Ces thaum no lauj, Zeej Yim thiab Kab Ziag nkawd thiaj li los pem lub zoov no los mus. Nkawd los txog nram no, Kab Ziag yeej tseem tsis tshua to taub heev, vim rau qhov nws lub qhov txhab txeem tshiab heev. Ces thaum ntawd Mooj Tab saib zoj ua ciav Zeej Yim kaum ncauj pob muag ces doog tag los ntshav li, tiam sis Kab Ziag tseem yog tus sab tshaj Zeej Yim thiab. Ces Mooj Tab thiaj li tso sam ntws mus qaws lias rau Kab Ziag thiab hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, yog koj ua li cas lawm? Kab Ziag thiaj li twm hlo ntawm nws ntsis tav rau Mooj Tab saib ua ciav ib kab qhov txhab ntawd tshab plaws rau sab nraud tseem yog nqaij tshiab kiv dawb paug xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Twb yog kuv yuam kev nkaug rau Kab Ziag. Thaum no Zeej Yim thiaj li rov qab los hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws hais tias, Hais rau nej sawv daws paub na, tam sim no kuv twb muab cov liab nrob nyob rau pem hauv roob pem tua tuag tas lawm. Mas yog li no nej tsis txhob txhawj xeeb, nej tsis txhob khiav mus qhov twg lawm. Nej lub zos ntawm no yuav tsis muaj kev kub ntxhov ntxiv. Ces sawv daws thiaj li zoo siab heev lauj. Thaum no Yawm Xeev Txwj thiaj li hais tias, Me tub lauj, ua koj tsaug ntau ntau lauj. Zaum no lub ntuj tso koj los pab tau peb sawv daws lawm tiag mas zoo koob zoo hmoov heev li lauj. Yog li no mas koj nej tsis txhob rawm maj mus qhov twg na, nrog peb nyob ntawm no li ob peb hnub thiab kuv yuav muab nyuj muab twm, muab tsiaj muab txhuv coj los tua noj ua kev zoo siab thiab pauj lub yeem tso. Tom qab lub sij hawm uas Zeej Yim lawv tau los txog rau lub zos Tsua Luav, ces Zeej Yim thiaj li tau los daws tau qhov teeb meem uas cov dab kav theej nyob rau pem hauv roob tau los khuj los kauj lawv lub zos ntawm no. Ces thaum no thiaj li ua rau yawm Xeev Txwj, yawm txwv Xeev Laus no zoo siab heev. Yawg thiaj li tau cheem Zeej Yim lawv sawv daws nyob, vim rau qhov yawg yuav mus cab yawg peb tug phawv twm dawb coj los tua noj peb hnub peb hmos, ua kev zoo siab rau Zeej Yim thiab rau lub zej zog no ua tau dim ntawm cov dab noj nyoog haus txias no xij teg lawm. Thaum no lauj, ces tag kis kaj ntug Yawm Xeev Laus thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, cov me nyuam, hnub no nej nyob na, nej nyob ib pliag no kuv yuav kom cov hluas lawv mus ntes ob tug tsiaj pem roob. Tej tsiaj no ces peb yeej xav hais tias yuav muab tso tseg lawm xwb, mus hnub puav yog hais tias tau luag no los mam tua saib, ho xav hais tias tsis tau luag no los cia kav liam lawm xwb, tsuas kom yus thiab poj niam me nyuam dim txoj sia xwb no. Tiam sis zoo kawg nkaus cov me nyuam, muaj nej tuaj pab tau peb lawm. Mas yog li no nej nyob nrog kuv nyob ib nyuag pliag, cov hluas lawv mus cab tau tsiaj los peb mam li pib na. Hnub no ces ib chim tav su tej los txog ntawd kuv yuav kom cov nyob hauv tsev no npaj tos thiab. Es yog tias los txog no ces tav su ntawd peb ua kom tsaus ntuj no ces peb tau ntag. Mas nag hmo sawv ntxov kuv yeej hais poj niam kom hais cov poj niam nruab zej nruab zog hnub no lawv tuaj cub cawv na, mas peb nyob saib lawv cub cawv. Zeej Yim hais tias, yawm Xeev Txwj, peb muaj hauj lwm maj maj thiab ces ntshe peb yuav mus nej tso nej, peb yuav mus peb tso nej ua nej lauj. Tsuas muaj dab tsi no los nej mam li pib nej, vim rau qhov peb yeej zoo siab kawg nkaus uas tau tuaj pab tuaj cawm tau nej thiab, tiam sis mas li hais ntawd ntuj deb kev ncua ntev thiab peb sawv daws los maj maj kev kawg nkaus li. Tiam sis txawm Zeej Yim yuav hais li cas los yawm Txwv Xeev Laus no yeej tsis pub Zeej Yim lawv mus li ntag. Ces thaum no Txwv Xeev Laus txawm hu cov txwj laus neeg thiab cov neeg uas hnov qab hnov xaiv nyob rau lawv lub zos no tuaj koom Txwv Xeev Laus nyob rau hnub no. Ces Txwv Xeev Laus muab yawg cov cawv coj los ua, thiab nyob rau yav sawv ntxov no ces yawg tua ib tug npua loj loj los hu Zeej Yim plig no ntag. Vim rau qhov hais tias Zeej Yim yog tus mus nrog luag sib tawm tsam sib ntsuas zog los, ces thiaj li muab tus npua no coj los ua Zeej Yim plig. Ces lawv noj haus lauj, noj haus twb tsis tau zoo tham txog qhov hais tias cov Kab Ziag los nrhiav Kab Ziag niam Kab Ziag txiv, es Kab Ziag niam thiab txiv mas hu li no li no, nyob rau qhov twg kom lawv pab nrhiav lawv pab noog no. Ces Zeej Yim twb tsis tau tham txog qhov ntawd no li. Ces thaum no nyob li ntawm Kab Ziag thiab Mooj Tab nkawd ob me viv ncaus no mas, Mooj Tab mas tsis luaj twg, tiam sis nyob li ntawm Kab Ziag ces nws txaj txaj muag kawg, vim rau qhov Kab Ziag paub hais tias los txog lub zej lub zog uas nws niam thiab nws txiv lawv nyob lawm, zaum no tau 10 tawm lub xyoo tas no yuav rov qab tau los ntsib yus tsev neeg, los ntsib yus niam yus txiv. Ces rov qab ua rau Kab Ziag nws ib ke txaj muag, ib ke zoo siab, ib ke ho ntshai. Qhov zoo siab los muaj ntau tsav ntau yam zoo siab, qhov ntshai los ho muaj ntau tsav ntau yam ntshai. Ntshai hais tias tsis cia siab los tsam ib pliag niam thiab txiv lawv ho tsis nyob hauv no thiab es ho yuav mus nrhiav qhov twg ntxiv. Ho ib ke ntshai, ho ntshai hais tias nyob tsam rov qab los pom niam thiab txiv sib ncaim tau npaum li no lub xyoo, ntshe niam thiab txiv twb tsis hlub lawm es lawv thiaj li tsis nrog tsis nrhiav txog. Ib ke ho ntshai hais tias ntev tas no tsis tau los saib los xyuas niam thiab txiv li, tsam ces niam thiab txiv ho muaj mob muaj nkeeg zoo li cas los ho tsis paub. Ces Mooj Tab thiaj li hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, cas zoo yam li koj nyuaj siab ua luaj li, tsis yog koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi tsis qhia rau wb los? Ces Kab Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv muaj tso zoo siab thiab. Ntev ntev lawm tsis tau ntsib kuv niam thiab kuv txiv nkawd es kuv zoo zoo siab kuv tsis pom qab ua txoj twg xwb os. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Tsis txhob txhawj, Zeej Yim twb nrog Yawm Xeeb Txwj lawv tham ib nyuag pliag no xwb, tej zaum yeej yuav paub hais tias koj niam thiab koj txiv yog leej twg. Thaum no ces Zeej Yim thiab Txwj Xeeb Laus lawv nyob rau sab nraum lub rooj loj sab nraum no, lawv sib tham nrog rau haus dej haus cawv, noj nqaij noj mov sib tham yav lom zem xauv npo. Txwj Xeeb Laus muab Zeej Yim qhuas rau sawv daws, qhuas qab qhuas tsau. Zeej Yim kuj hais tias, Nej sawv daws tsis txhob qhuas kuv li ntawd ne. Twb yog Txwj Xeeb Laus fiv lub yeem loj loj tag zog es tej zaum ntshe yog tim tswv teb chaws, tim tswv luaj tim tswv thwv, sawv daws sib pab pov, kuv thiaj li tsis ua li cas xwb. Ces thaum Zeej Yim hais li no haj yam ua rau lawv sawv daws plho siab rau Zeej Yim hais tias yog ib tug neeg txo hwj chim. Ces tam sim ntawd txawm muaj ib tug txiv neej laus noog rau Txwj Xeeb Laus hais tias, Yawm Xeeb Txwj, ua li ntawd es peb sawv daws tuaj no peb twb tsis tau paub li tus hluas no nws tuaj qhov twg tuaj thiab nws yuav mus lawm qhov twg. Txwj Xeeb Laus thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, Kuv los kuj tsis paub tib yam thiab tiag. thiaj li tos nej sawv daws tuaj txog ntawm no kom txhij vog, peb sawv daws mam li noog ua ke kom paub qhov tseeb xwb. Thaum no lawv sawv daws thiaj li qw zom zaws hais tias, Yog, yog, kom tus hluas ntawm ko qhia seb nws yog leej twg tuaj qhov twg tuaj. Thaum no txiv xeev laus thiaj li hliv kiag ib lub cawv cev zog rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, qhia txog ntawm koj thiab ob tug me ntxhais ntawd rau peb sawv daws seb. Thaum no Zeej Yim thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Ua tsaug rau lub sam xeeb uas nej tseem muab lub cawv no rau kuv tau qhia txog ntawm kuv tus kheej thiab ob tug muam ntawd thiab. Mas yog li kuv lub npe hu ua Zeej Yim no, kuv txiv hu ua Maum Nyaj Lwm. Thaum no lawv hnov dheev lub npe Maum Nyaj Lwm xwb ces lawv sawv daws txawm sib ntxhi zom zaws thiab hais zom zaws hais tias, Maum Nyaj Lwm los? Ib tug thiaj li hais kev suab nrov nrov hais tias, Puas yog txiv huab tais Vaj Xeeb tus tub Maum Nyaj Lwm? Thaum no ib tug thiaj li tib npuaj kiag rau tus ntawd xub pwg thiab hais tias, Nyob twj ywm mas, tos nws hais kom tas tso. Ces Zeej Yim ho tig hlo los teb ntua hais tias, Yog kawg, kuv yog yawg Vaj Xeeb. Thaum no ces sawv daws qhov ncauj ntsuj lug tag nrho, vim lawv paub txog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiab txiv huab tais Vaj Xeeb nkawd ob tug no zoo, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Vaj Xeeb thiab txiv huab tais Maum Nyaj Lwm los sis lawv tsev neeg no yeej tsim muaj koob hmoov ntau tsav ntau yam zoo rau cov kwv tij Hmoob uas lawv nyob rau sab Los Tsuas no ntau kawg nkaus. Txawm hais tias tej lub zos txiv huab tais Vaj Xeeb yuav ncig mus tsis txog los lawv yeej hnov xov txog txiv huab tais Vaj Xeeb lub koob npe uas tau ncig nto ncig mus pab cov kwv tij Hmoob nyob rau txhua txhia qhov chaw tau 9 lub xyoos. Ho hais txog li ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwm los sis tub huab tais Maum Nyaj Lwm, tus txiaj ntsha txiaj ntsig uas thaum nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb es muaj pub rau lub nroog Tsua Twm Tswb thiab cov nroog me nyob cheeb tsam ze ntawd los yeej nrov ncha mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw ua ntej thaum uas lub nroog Tsua Twm Tswb yuav raug nphau ntawd. Ces thaum no lub lawv cov ntsej muag ua qhov muag ntsuj lug tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais ntxiv hais tias, Kuv tuaj puag sab Suav Tuam Tshoj tuaj, kuv txiv Maum Nyaj Lwm tau ib tug mob phem 9 hnub pw tsis sawv, 8 hmo pw tsis ntiv, tsuas tshuav txoj sia txoj pa tseem nyob tsis tau tu, tiam sis lub cev tsaug zog kus tau 9 hnub 8 hmo tsis sawv. Kuv ua tub txhawj txhawj xeeb, 9 hnub lub siab tsis kaj, 8 hmo lub siab tsis huv, kuv thiaj li ntuj tawg nplawm tes si nrog rau tus muam Mooj Tab, wb ob leeg thiaj li tuaj mus nrhiav seb puas muaj ib hau tshuaj twg yuav mus cawm thiab mus kho tau kuv txiv. Tiam sis thaum tuaj txog, wb kuj tawm tuaj ntsib tus muam Kab Ziag, tiam sis Kab Ziag niam thiab Kab Ziag txiv muab Kab Ziag tso tseg nyob rau lub zos cuaj kwv tij tso. Yog li no, wb thiaj li coj Kab Ziag rov qab los nrhiav Kab Ziag niam Kab Ziag txiv ua ntej thaum wb yuav rov qab mus. Tiam sis tsis paub hais tias Kab Ziag niam thiab txiv ho puas nyob ntawm nej no. Kab Ziag txiv lub npe hu ua Tsav Zeb no. Yog li ntawd thiaj li xav tsa ncauj noog nej sawv daws seb nej ho puas paub txog ob niam txiv Tsav Zeb puas nyob ntawm no. Thaum no ces lawv sawv daws txawm ntsia ntsia, nyob li ntawd Kab Ziag niam thiab txiv los ho tseem tsis tau tuaj thiab, vim rau qhov hais tias tseem tshuav hauj lwm, txawm yog txiv xeev laus twb tso neeg mus hu lawm los nkawd kuj tsis tau tuaj. Thiab tsis tas li los txij thaum Kab Ziag niam thiab txiv nyiag kev tawm hauv lub zos cuab kwv tij tsov los mus lawm, ces nkawd yeej hloov hlo tsis hu lub npe qub, qav tej me tub me nyuam los yeej muab hloov npe tag. Vim rau qhov txij ntua thaum Kab Ziag ploj mus ntawd los, ces Kab Ziag yawg pheej rov qab los, nws pheej los nyiag zaub nyiag mov, tej thaum ces los tshawb lauj kaub tais diav nqa mus rau Kab Ziag tau noj, khaub ncaws tshiab yuav tau ob ce los ploj lawm ib ce, yuav tau ib ce los cia li ploj lawm ntsiag to li, vim yog Kab Ziag yawg pheej los nyiag nqa mus rau Kab Ziag. Ua ua li no ces ua rau Kab Ziag niam thiab txiv uas yog niam txiv Tsav Zeb tsis tau luag, ces thiaj li nyiag kev tawm hauv lub zos los sis yog tawm qhov tsev los mus lawm xwb. Ces txij thaum ntawd los Kab Ziag yawg thiab Kab Ziag nkawd thiaj li los nrhiav tsis tau Kab Ziag niam thiab txiv li lawm. Kab Ziag yawg twb muaj ntau zaus yuav xav, nws xav hais tias yuav xa Kab Ziag rov qab los, tiam sis txij li thaum ntawd los tsis pom Kab Ziag tsev neeg li lawm ces Kab Ziag loj lawm zuj zus los nws tsuas nrog nws yawg nyob. Ces ib niam txiv Tsav Zeb twb hloov npe thiab tsis qhia tej teeb meem no rau leej twg hlo li, vim yog ntshai nyob tsam ces Kaj Ziag yawg ho rov qab los nrhiav tau thiab, thiaj li tsis nto nrov rau leej twg hnov, tsis qhia rau leej twg paub, tsuas yog hais tias los caum neej caum tsav xwb. Tiam sis qhov ntawd ces tsuas yog lam hais xwb, los rau rooj teb no ces Kaj Ziag niam thiab txiv twb tsis muaj ib tug kwv tus tij tus neeg tus tsav nyob qhov twg hlo li. Ces thaum los txog rau rooj teb no, Kaj Ziag niam thiab txiv nkawd hais tias nkawd yog ib niam txiv Txooj Tuam. Ces lawv thiaj li hais tias, o, yog ib niam txiv Tsav Zeb no mas tsis muaj ib tug nyob rau hauv lub zos no hu ua niam txiv Tsav Zeb li na. Ces cov uas los tom qab thiab cov los ua ntej ib niam txiv Tsav Zeb no los yeej muaj coob kawg nkaus los nyob rau lub zos no. Ces thaum Zeej Yim hnov dheev hais tias cov hu ua Tsav Zeb no ces nyob rau hauv lub zos no yeej tsis muaj hlo li, tsis muaj ib tug twg hu ua Tsav Zeb li lauj. Thiab txij li thaum uas Kaj Ziag niam thiab txiv nkawd ncaim hauv lub zos cuab kwv tij tsov ntawd los mus lawm ces yeej tsis muaj ib tug twg uas yuav paub txog li hais tias Kaj Ziag niam thiab txiv nkawd los nyob rau lub zos no es tis npe hu li cas li lawm, vim rau qhov tsuas hnov xov hais tias nkawd los mus rau lub zos ntawd lawm xwb, thiab tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm uas yuav nto nrov rau lwm tus hnov li thiab, vim ntshai nyob tsam ces ho rov qab muaj teeb meem li qub dua. Ces thaum no lawv sawv daws txawm sib sib ntsia, tsis muaj leej twg paub txog li ntawm Kaj Ziag niam thiab Kaj Ziag txiv nkawd li. Txiv xeev laus thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tsis ua li cas, tsis ua li cas, kav liam mas mam nrhiav tej zaum yeej yuav ntsib xwb. Txawm yog tsis yog los rau lub zos no lawm los nyob ib puag ncig ze ntawm no yeej muaj tej zej zog me nyob ncig ze ntawm no thiab. Mam li mus nrhiav ib lub zos rau lub zos tej zaum yeej yuav ntsib xwb. Ces Kaj Ziag niam thiab Kaj Ziag txiv nkawd los nkawd kuj tsis qhia rau cov kwv tij uas nyob rau hauv lub zos Tsua Luav no hais tias nkawd los ntawm lub zos cuab kwv tij tsov los thiab. Ces thaum no ib chim no no mog, hnub no lawv tua npua noj xwb ces Kaj Ziag niam thiab txiv kuj tsis tuaj, tsuas yog hais tias tuaj Kaj Ziag ob tug nus yau xwb, tiam sis txawm sib ntsib sib pom los tsis sib paub li. Ces nyob rau hmo no tsaus ntuj lawm lawv kuj tua ib tug twm noj thiab, tiam sis tsaus ntuj lawm ces kaj ntug tag kis kiag xwb txwv xeev laus rov qab tua kiag ib tug twm ntxiv thiab ntag. Cov neeg zej zog ces rov qab tuaj noj haus nchuav ntws npaum nkaus qub dua. Thaum no lawv cov kwv tij Hmoob Suav uas tuaj so nyob rau ib lub zos ib nyuam zos me deb tsawv ntawm lub zos Tsua Luav no lawm, lawv yeej los soj nraim. Thaum lawv paub hais tias cov dab kav theej nyob rau pem hauv roob ntawd muaj neeg muab tua tuag tas lawm, ces lawv thiaj li rov qab los saib hauv zej zog no ua ciav cov neeg zej zog tsis muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv dab tsi. Sawv daws nyob kaj siab nrig tsis tag li xwb, txwv xeev laus tseem tua nyuj tua twm noj los zes xauv npo. Ces ua rau cov kwv tij Hmoob Suav no tsis txaus siab lauj, lawv twb txhob txwm nrhiav lub tswv yim no, txhawm rau qhov kom vam hais tias cov kwv tij Hmoob no yuav tau them nyiaj them txiaj rau lawv, ces lawv yuav tau nyiaj tau txiaj los ntawm kev uas lawv yuav saib xyuas thiab tua cov dab phim nyuj vais no rau lawv lub zos ntawm no. Tiam sis lawv sau nqi kim dhau lawm ces lub zos no tsis tuaj yeem yuav them tau. Thaum no zoo yam li muaj neeg los txeeb lawv txoj hauj lwm ua lawm ces ua rau lawv tsis tshua txaus siab. Ces los kiag rau hnub thib peb lauj, mas lawv yeej tuaj soj tas li seb tus ntawd yog leej twg. Nyob rau hnub thib peb no los txwv xeev laus kuj rov qab yuav tua tus twm no ntxiv thiab. Ces tus twm no yog tus kawg nkaus ntawm lub yeem no lawm. Txwv xeev laus thiaj li hais tias ua li no na, hnub no peb yuav npaj ib qho kev lom zem kev sib tw ua si, txhawm rau qhov noj haus lom zem thiab ua si kom sawv daws tsis txhob maj mus vaj mus tsev. Vim rau qhov noj nqaij los tau ob hnub peb hnub no ces sawv daws los yeej mob hniav tag li lawm thiab ntag. Vim rau qhov noj nqaij nyuj nqaij twm xwb ces sawv daws noj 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 tsau npo, tua peb hnub twm sib txuas zaws li no, ces cov kwv tij nyob rau hauv lub zos no tuaj tag nrho, tsis hais kwv tij neej tsa yuav yog xeem dab tsi los yeej tuaj tag li. Ces thiaj li muaj kev sib tw, hais kwv txhiaj paj ntsha lus taum sib lwv, tshuab raj tshuab qeej tshuab ncas sib lwv, ntaus tuj lub thiab tua hneev tib si. Ua rau hnub no yog ib hnub uas lom zem kawg nkaus, tsis nco qab txog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi tag nrho. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li, txiv xeev laus thiaj li hais tias ua li no na, hnub no leej twg txawj yav twg los yeej meem npaj, yuav muaj kev sib tw lom zem rau sawv daws tau saib. Ces thaum no cov niam txiv laus los lawv txawm tuaj npaj hais kwv txhiaj paj ntsha lus taum, hais sib lwv lauj, ho cov tub hluas los lawv kuj npaj hneev, tuaj npaj sim hneev sib tw tua hneev. Ho muaj ib co ces ho npaj tub lub tuaj ntaus tub lub sib tw rau sawv daws saib, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws saib mas sawv daws luag ib tsaug qw ib tsaug ib tsaug ua kev lom zem xauv npo. Cov kom txuj tau zoo li cas los yeej muaj tag nrho. Kuj muaj ob peb tug hluas tuaj kom txuj ntaus tes taw, ho cov tuaj ua khawv koob yees siv los yeej muaj tag nrho. Tiam sis ua ua txog thaum kawg, cov ntawd ces yeej yog cov uas sawv daws pom hais tias txawj thiab muaj dab tsi dhau los yeej keev pom lawm. Tiam sis thaum no txiv xeev laus txawm hais txog Mooj Tab thiab Kab Ziag nrog rau Zeej Yim lawm. Ces thaum no Zeej Yim lawv, Zeej Yim txawm hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, kuv ces txuj ci dab tsi tsis muaj, tiam sis cia kuv tshuab ib zaj raj rau nej sawv daws tau mloog xwb. Es yog nej leej twg ho xav hais tias lwv tau los nej ho los lwv, ho yog lwv tsis tau los nej lam mloog kuv tshuab na. Ces Zeej Yim mas nws yeej yog ib tug neeg nyiam tshuab raj heev, tiam sis li hais Zeej Yim yog ib tug neeg uas tawv qhawv tawv qhi xwb. Yog nws yuav tshuab raj thiab ntaus suab paj nruag tej ces nws tsuas yog nyiag ntaus ib leeg xwb, vim nws ntshai nyob tsam sawv daws ho lam hais tias yog ib tug tub nrag txuj cas ho lam ntaus suab paj nruag. Ces Zeej Yim thiaj li tsis tshua kom rau leej twg tau saib tau pom xwb. Tiam sis hnub no xav hais tias yog kev lom zem, ces Zeej Yim nws paub hais tias yog nws kom txuj ntshe yuav tsis muaj leej twg txav ti thiab kom txuj tau nrog nws, vim Zeej Yim ntsia raws li cov hluas uas tuaj kom txuj hnub no lawm yuav tsis muaj leej twg uas yuav muaj txuj npliag kom tsim nyog los kom nrog Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li tsis kom txuj rau sawv daws saib, tiam sis Zeej Yim xav hais tias hnub no yog hnub lom zem, ces nws thiaj li tig tshuab raj. Tiam sis Zeej Yim ho tshuab ib lub raj Suav lauj. Lub raj no mas tsis yog raj Hmoob, ces Zeej Yim thiaj li dhia kiag rau tom plawv thiab nws tshuab kiag nws lub raj tig pem lees, yom kiag nws lub cev nrog rau lub suab raj nrov nkoov zim, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tsis tau hnov dua ib lub suab raj yuav nrov tau meej thiab. Nws ho rov kho siab mus lawm ib seem, yuav nrov li nkauj los kuj tsis yog nkauj, ho yuav nrov li paj ntsha lus taum los kuj tsis thooj thiab. Ces lub suab raj nrov nkoov zim lawm tib pliag zog ua ciav Zeej Yim ntsiag zog, ua ciav lub suab raj ho tsis tau ntsiag. Lawv mam li tig xam pes lees saib no ua ciav Mooj Tab ho tshuab tau thiab. Thaum no lub Mooj Tab thiaj li los tshuab lwv Zeej Yim. Txawm hais tias Mooj Tab twb tsis nco qab tej ntiv tag lawm los thaum hnov lub suab raj nrov cas zoo yam li Mooj Tab ho tshuab tau. Ces Mooj Tab thiaj li rov qab nco txog kev siv lub raj uas nyob ntawm Mooj Tab ntiag tso los tas li. Vim thaum lub sij hawm uas Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd nyob rau lub tsev kawm tub ntsuj li ntsa ntawd los mus, nkawd ob leeg thiaj li yog ob tug uas nyiag tshuab cov raj no xwb. Ces Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd koj lawv thiaj li paub hais tias kuv txawj, kuv lawv thiaj li paub hais tias koj txawj xwb. Thiab kev uas tshuab cov raj no los kuj tsis yog ib qho kev txwv nyob rau hauv cov kev kawm tub ntsuj li ntsa thiab. Vim rau qhov hais tias ib tug tub kawm tub ntsuj li ntsa mas yeej yuav tsum kawm kom paub txhij paub txhua tsuas txav txhua yam, txhawm rau qhov thaum koj mus ua qav num nrog tej nom tswv, koj thiaj li yuav zais tau koj tus kheej, luag thiaj li yuav tsis paub hais tias koj yog ib tug tub ntsuj li ntsa no. Ces thaum Mooj Tab rov qab hnov Zeej Yim tshuab lub raj, Mooj Tab thiaj li paub hais tias lub raj uas nyob nrog nws ntawd los tas li yog tshuab li cas. Ces Mooj Tab rov qab tshuab lub thaum no ces cov niam txiv laj mej pej xeem ntsia kiag rau Zeej Yim tig xam pes lees, ua rau lawv mam li saib kiag tuaj mus rau Mooj Tab, Mooj Tab mam li tawm plaws los tshuab ncig yees ntawm Zeej Yim ib sab. Lawv sawv daws thiaj li npuaj teg ntxhias thiab qw zom pes zaws rau Mooj Tab. Npaum nkaus li ob tug me noog yaj yuam sib ntxuaj tis ya sib ncig nyob rau hauv plawv lub sam thiaj. Thaum no ces lawv sawv daws mas qw ib tsaug ib tsaug hais tias ua ciav yuav yog ib qho zoo txuj ua luaj li. Mooj Tab tshuab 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 nres zoj xwb Zeej Yim twb txais nkaus tshuab ntxiv. Nkawd ob leeg tshuab raj sib lwv li ntawm no ib nyuag pliag ntev loo. Thaum nres zog, nkawd ob leeg tseem seev yees kiv pes lees. Yog ob lub suab raj nkauj nraug uas tshuab ua lus mab sua lawm, tiam sis yog ib lub raj uas tshuab tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Thaum no ua rau Mooj Tab rov nco Lis Loog hais tias Zoo yam li Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd twb sib paub ntev ntev los lawm, thiab Zeej Yim yeej ib txwm yog Mooj Tab tug los tas li. Mooj Tab nws tshuab raj luag ntxhi tsis nco qab ntsia ces thiaj li dawm taw, ua rau nws ntog pw nthi rau hauv Zeej Yim txhais npab. Zeej Yim kiv pes lees txais nkaus tau Mooj Tab ob lub qhov muag sib ntsia ntsoov thiab daim di ncauj luag ntxhi. Zoo yam li nyob rau hauv lub sam thiaj no thiab hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj nkawd ob leeg nyob rau lub sij hawm ntawd xwb. Thaum lub sij hawm no Mooj Tab los tsis nco qab xav txog pem ntej nram qab tag nrho, ho Zeej Yim los twb tsis nco qab txog kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi. Zeej Yim ntsia ntsia Mooj Tab lub ntsiab muag uas zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub tag zog, nws mam li tig nco los xam saib sawv daws npuaj teg zov pes zaws thiab qw zom zaws hais tias sib phim kawg nkaus li. Yog ob nkawm nkauj nraug uas zoo tau los sib phim tshaj plaws li lawm. Thaum no ces Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd thiaj li sawv tsees thiab hawm zoj tuaj mus rau cov txwj laus neeg. Kaj Ziag os, nws nyob ib cag ntsia, xav twj ywm rau nruab siab hais tias, Zeej Yim, Mooj Tab thiaj li yog ib tug neeg muab zoo txuj zoo los phim koj. Txawm hais tias Mooj Tab yuav hais rau kuv pes tsawg laj pes tsawg lwm hais tias Mooj Tab yog ib tug ntxhais dog dig los, kuv ntsia pom Mooj Tab lub zeem muag yeej yog ib tug neeg muaj txuj zoo, thiab yog ib tug neeg muaj txhij muaj txhua, neb thiaj li zoo los sib phim. Txawm yog koj tsis xaiv kuv, es koj mus xaiv Mooj Tab lawm los kuv yeej tsis tu siab rau koj. Txawm yog kuv los kuv yeej xaiv Mooj Tab tib yam nkaus. Kuv tsis tu siab rau koj Zeej Yim. Nyob rau hauv Kaj Ziag lub siab nws xav li no. Thaum Zeej Yim tig kiag ntsia rau Kaj Ziag, Kaj Ziag ho tig hlo rau tom ib sab, ces Kaj Ziag thiaj li maj mam muab nws lub ntiag tsho coj los plhws hlo so zog ntawm nws ob sab plhu, so kiag ob lub, plhws kiag ob lub kua muag tawm mus. Thaum no Kaj Ziag thiaj li rov qab tig hlo los thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi. Ces thaum no Mooj Tab ho tig hlo tuaj saib rau Kaj Ziag, Kaj Ziag thiaj li luag ntxhi thiab npuaj teg qw nrov nrov rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, koj ua tau zoo kawg nkaus li. Mooj Tab thiaj li luag ntxhi tuaj mus rau Kaj Ziag thiab. Thaum Mooj Tab los txog ntua, Mooj Tab thiaj li los tuav nkaus Kaj Ziag ob txhais tes. Ces Kaj Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, ua ciav koj yuav tshaj lij luaj li. Mooj Tab thiaj li hais rau Kaj Ziag hais tias, Kaj Ziag, kuv yeej xav tsis txog hais tias kuv yuav tshuab tau thiab, tiam sis ua ciav thaum kuv hnov lub suab raj xwb ces cia li ua rau kuv cov ntiv tes nim cia li txawj pos mus raws seem li lawm. Kuv twb tsis paub hais tias lub suab raj no nrov li cas tag nrho, los thaum kuv tshuab tawm mus lawm ces kuv cia li tshuab tau li lawm xwb. Kaj Ziag thiaj li hais tias, Mooj Tab, yam twg yog yus li ces yeej yog yus li os. Yam uas koj txawj, tsis muaj leej twg yuav muab tau ntawm koj mus. Txawm lub sij hawm yuav dhau ntev npaum twg los nws yeej tseem yog koj li. Kuv nrog koj zoo siab kawg nkaus, vim hais tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm heev. Thaum no Mooj Tab nws tsis nco qab xav dab tsi, nws kuj luag ntxhi thiab hais tias, Kaj Ziag, ua koj tsaug nawb. Thaum no txwv xeev laus thiaj li hais tias, Tseem tshuav ib tug me ntxhais, tus me ntxhais Kaj Ziag ne, puas yuav muaj leej twg los tw nrog tus me ntxhais Kaj Ziag ntawm no kom ua kev lom zem rau peb sawv daws tau saib thiab? Cov tub hluas coob coob leej ntau tus tawm zom zaws los thiab hais tias, Txwv xeev laus, thov cia rau kuv los tw thiab kom txuj nrog tus muam Kaj Ziag. Thaum hnov dheev lub npe hais tias Kaj Ziag xwb ces twb ua rau Kaj Ziag niam thiab txiv uas nyob ib cag puag sab tid ntsia tuaj mus. Ua ciav lub npe los yuav thooj ua luaj li, lub ntsej muag los yuav thooj ua luaj. Tiam sis nkawd tus me ntxhais Kaj Ziag twb ploj los lawm ntev, twb muab tso plig tas. Tej zaum ntshe tsuas yog thooj lub suab lub npe xwb, thiab tsuas ntshe tsuas thooj lub ntsej lub muag xwb, yeej tsis yog nkawd tus me ntxhais li. Tiam sis Kaj Ziag niam ho xav zoj hais tias, Ab, yog kuv tus me ntxhais nyob ntshe nws twb loj li no lawm thiab. Kaj Ziag niam xav zoj, ib txij li nws tus me ntxhais ploj los txog tav no, lawv tsev neeg cas yuav tsis nco xav, cia li yuav muab tus me ntxhais tso tseg, nyuam qhuav ploj tau muaj peb xyoos xwb, ces lawv cia li tsis nrhiav li lawm thiab lawv cia li tsis tos li lawm, vim hais tias yeej nrhiav kawg txuj. Tab sis ua ciav ho yuav ua lub siab tawv qhawv es yuav muab tus me ntxhais tso tseg nyob tuaj rau tom qab. Es yog hais tias tus me ntxhais txawm nws tuag mus ua dab ua tsov ua ntxoog lawm los, ntshe nws rov qab los nrhiav tsis pom leej niam thiab leej txiv, ntshe nws yuav quaj quaj seev seev rov qab vaj tsib taug. Kaj Ziag niam xav tau li no ces nws txaj txaj muag rau Kaj Ziag. Txawm hais tias nws twb xav hais tias tus ntawd tsis yog nws tus me ntxhais los nws twb tsis muaj tsab peev xwm yuav mus noog. Kaj Ziag niam xav zoj hais tias niam tus me ntxhais, yog thaum ntawd niam lam nco xav Es txawm yog nws yuav mus txia dab txia ntxoog lawm los nws yuav ua ib siab nyob hauv tsev tos. Ib hnub twg nws rov qab los es thiaj li pom nws niam tseem nyob luag ntxhi. Thaum nws rov qab los nws nco nco nws niam es nws los txog tsis pom nws niam lawm. Tshuav lub vaj lub tsev nyob nkhav nrig, niam tus me ntxhais koj yuav quaj yuav seev rau qhov twg? Ntshe koj yuav cia li daws mus rau niam qhov chaw pw, los tshuav lub txaj nruab qhua qwb qhawv tos koj lawm xwb. Thaum hnov lub npe xwb ces twb ua rau Kab Ziag niam lub kua muag los los tag zog vim yog nws nco nco txog Kab Ziag kawg nkaus. Ces Kab Ziag tu tu siab, vim rau qhov tam sim no nws tsis tshuav leej twg li lawm. Nws niam thiab nws txiv los tsis nyob rau lub nroog no lawm thiab tsis nyob rau lub zos no lawm ces zaum no ntshe Kab Ziag yuav rov qab mus nyob rau nruab zoov nruab tsuag lawm xwb, ntshe yuav tsis muaj nws yawg li yav tas dhau los. Ho Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd los nkawd yuav mus nkawd lawm thiab, ntshe tsuas tshuav Kab Ziag ib leeg. Yuav ua dab los tsis tsheej dab, yuav ua neeg los tsis tsheej neeg lawm lauj zaum no. Ces Kab Ziag tu tu siab, Kab Ziag thiaj li hais tias, Txiv xeev laus, kav liam os, txuj dab tsi los kuv tsis muaj los tw nrog cov hluas, ces kuv thov ua sawv daws tsaug uas lawv tseem xav los tw txuj nrog kuv thiab, tiam sis kuv tsis muaj txuj dab tsi ces cia rau kuv los hais ib zaj sab sij huam ua paj ntsha lus taum rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es thov sawv daws txhob xav li cas thiab, txawm kuv hais tau zoo tau phem los sawv daws lam mloog na. Thaum no cov hluas sawv daws cia cia siab los rov qab ua ntsej muag ntsaus ntso. Txiv xeev laus thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cov hluas nej txhob xav li cas, tus me ntxhais no yog ib tug me ntxhais uas nyuam qhuav tuaj tshiab xwb. Kuv yeej paub hais tias nws yog ib tug me ntxhais uas zoo ncauj zoo lus thiab zoo ntsej zoo muag. Tsis tas li xwb, nws tuaj nrog kuv nyob tau ob hnub peb hnub no xwb, kuv yeej pom tau hais tias tus me ntxhais no yog ib tug neeg uas siab zoo heev li. Tom qab nws sib tw tag, kuv yeej paub hais tias nej cov hluas muaj ntau lo lus xav noog xav paub, cia rau kuv mam li pab noog rau nej sawv daws na yom. Thaum txiv xeev laus hais li no ces ua rau lawv sawv daws cov txiv neej thiab cov txiv tsev mas sawv daws luag zom zaws xwb thiab zoo siab hlo. Ces thaum no Kab Ziag nws thiaj li tig xav pem lees thiab ncig yees rov qab los. Kab Ziag thiaj li hais tias, Thaum ub muaj ib tug yawm hu ua Yawm Paj. Yawm Paj yog ib tug neeg zoo, ua neej los nyob laus nkoos, muaj tub muaj nyab puv vaj puv tsev, tiam sis lub ntuj siab phem siab tsis zoo, thiaj li muab Yawm Paj quas hlo mus ciaj dab los ciaj ntxoog. Yawm Paj rov zog los txog vaj txog tsev los nkag tsis tau hauv lub vaj lub tsev. Yawm Paj hlub hlub tshua tshua Yawm Paj me ntxhais ntxawm, ntxhais xeeb ntxwv. Yawm Paj ua hnub ua hmo los zov, ua hnub ua hmo nrhiav nqaij nrhiav mov los rau nws noj. Txog thaum kawg Yawm Paj thiaj los qaim los coj tau Yawm Paj me ntxhais ntxwv coj mus nrog Yawm Paj nyob, mus nrog Yawm Paj ntub, los cas Yawm Paj leej tub lub siab dub siab phem, nws cem cem thiab nto nto, ua rau Yawm Paj tu siab nrho. Yawm Paj thiaj coj nws ntxhais mus lawm tsis rov los. Hnub dhau ua hli, hli dhau ua xyoo, Yawm Paj rov los cas tsis pom Yawm Paj tub Yawm Paj ntxhais, tsis pom Yawm Paj tub Yawm Paj kiv tag. Zaum no Yawm Paj me ntxhais xeeb ntxwv lub cev ntag ntsug loj lawm sib zus. Yawm Paj yuav cia mus ua dab ua ntxoog los Yawm Paj lub siab tsis khuv. Ua ciav nyob los zoo hnub nyob los zoo hmo, txawm muaj ib leej tub leej roog tuaj txog. Nws txawm hais tias nws yog tub nto teb ncig ntug, thiab lees lus yuav coj Yawm Paj leej ntxhais mus. Yawm Paj saib zoj Yawm Paj tus kheej tes taw luj rug, txaij zwb zees, zaum no Yawm Paj yuav coj tsis tau Yawm Paj ntxhais mus, ces Yawm Paj thiaj li tso rau Yawm Paj ntxhais nrog leej tub leej roog tub ncig ntuj, seb puas muaj ib hnub Yawm Paj leej ntxhais, me ntxhais xeeb ntxwv rov mus nrhiav tau Yawm Paj leej tub, es seb puas rov tau nws leej niam thiab leej txiv txoj kev hlub. Tiam sis zoo yam li lub ntuj thiab txoj hmoov tsis rub, yim los deb ces lub ntuj yim dub. Zaum no ntshe Yawm Paj leej ntxhais yuav rov mus nruab zoov nruab tsuag los tsis muaj chaw ntub, yuav noj yuav nyob nruab zej nruab zog los ntshe yuav tsis muaj leej twg pub. Lwj lwj lub siab, noj los tsis qab haus los tsis nqis, lub ncauj tsis hais los lub kua muag sib sib. Vim yog Yawm Paj leej ntxhais rov los nrhiav tsis pom nws niam thiab nws txiv. Kab Ziag os, nws hais nws zaj sab sij huam tsis tau tag, ces Kab Ziag niam twb nam ntxiag los thiab hais tias, Me ntxhais, koj hais tias koj yawm yog Yawm Paj ne, koj yawm puas yog Yawm Paj Ceeb os? Thaum no Kab Ziag thiaj li ntsia rau Kab Ziag niam, ces Kab Ziag thiaj li hais tias, Yog los mas, kuv yawg ces yog Yawm Paj Ceeb kawg os, tiam sis kuv yawg twb tuag lawm. Kab Ziag hais li ntawd thiab Kab Ziag quaj quaj tag zog. Ces Kab Ziag niam thiaj li rub zog Kab Ziag rau hauv xub ntiag thiab hais tias, Niam tus me ntxhais, niam tus me ntxhais Kab Ziag, yog koj tiag tiag los? Kuv twb yog koj niam ne. Thaum no Kab Ziag thiaj li quaj quaj, Kab Ziag thiaj li hais rau Kab Ziag niam hais tias, Kuv niam, cas kuv txiv nej yuav siab phem ua luaj li? Nej puas paub kuv quaj quaj kuv nco nco nej, kuv yawg thiaj li coj kuv los saib nej. Ua ciav thaum kuv yawg wb rov qab los txog txhua lub vaj lub tsev nyob nqha tod, kuv quaj quaj seev seev koj los tsis pom koj, kuv rov qab mus txog tom koj lub txaj lub chaw los txhua lub txaj lub chaw nruab nyob nqha tod, nyob nphob tsuj tseg. Kuv mus khooj khooj ib leeg tsim los los txiav twb tod tsis pom koj nyob qhov twg. Kuv niam, tsis yog koj ntshai kuv lawm los? Cas koj thiaj pauv npe pauv xeem, pauv tag txhua tsav txhua yam kom kuv nrhiav txhob tau koj? Thaum no Kab Ziag txiv thiaj li los sawv kiag ntawm ib sab thiab hais tias, Txiv tus me ntxhais, es nws yog nws tiag tiag li los? Zaum no txiv rov qab tau pom nws, cas nws twb loj loj lawm. Kab Ziag quaj quaj ces Kab Ziag thiaj li hais rau Kab Ziag niam thiab Kab Ziag txiv hais tias, Niam thiab txiv, cas kuv txoj hmoov yuav phem luaj li, es kuv yug los tsis muaj leej twg xav hlub kuv li los? Cas txog qhov twg los leej twg pheej yuav tso kuv tseg xwb. Yog zoo li no ces cia neb me ntxhais ua ib siab mus de ib hauv tshuaj iab coj los noj, kom txoj sia tu nrho yaj ntshis hauv lub ntiaj teb no mus, es kom sawv daws tsis txhob ntshai ntshai thiab txhob ntxub ntxub lawm. Thaum no ces Kab Ziag niam tsuas tau tib qho hais tias, Niam tus me ntxhais, niam thov txim os, niam yeej hlub koj kawg, tiam sis vim lub ntuj siab phem siab tsis zoo, thiaj li muab txoj hmoo ua rov ua rais li no los rau peb cov niam tub. Txij no tod nws los nrog niam nyob, niam mam li hlub nws kom kawg, niam yuav tsis pub nws ncaim mus qhov twg lawm. Thaum no ces lawv cov me niam txiv tub thiaj li sib qawg quaj, sib qawg hlub. Lawv sawv daws cov pej xeem thiab txwj xeeb laus sawv daws tus twg tsis hais los kua muag nrog tawv tos. Ces sawv daws txawm npuaj teg thiab hais tias, Zoo siab lauj, zaum no tus me ntxhais Kab Ziag rov qab los nrhiav tau nws niam thiab nws txiv lawm. Muaj ib tug yawg tsis tshua txwm pua pes tsawg nyob rau puag tom ib cag txeem txeem tau los saib saib ib pliag, nws thiaj li hais tias, Zaum no yuav rov qab tau nqaij noj dua lauj. Hais tau ob nyuag lo li no ces txawm luag ob suab hwb hwb hwb. Ces Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd thiaj li los hais rau Kab Ziag niam thiab Kab Ziag txiv hais tias, Niam ntxawm, es neb nim yog Kab Ziag niam tiag tiag li los? Ua ciav twb xav hais tias ntshe zaum no nej tsis los ntawm no, nej mus lwm qhov lawm no. Yog txhob yog tshuav txwj xeeb laus rooj mov txwj xeeb laus cheem cheem tsis pub mus ces ntshe peb twb mus lawm. Zoo kawg uas zaum no nej cov me niam txiv tub rov qab los sib nrhiav tau lawm. Ces Kab Ziag niam thiab txiv thiaj li hais tias, Me tub, ua tsaug nawb qhov neb coj kuv tus me ntxhais rov qab los. Sim neej no zoo siab tshaj plaws tsis muaj dab tsi pauv tau. Ces hmo no nej mus pw nram kuv tsev, nej mus nyob nram kuv tsev. Zoo kuv siab dhau lawm ces xyov kuv yuav pauv neb tus txiaj tus ntsig li cas li lauj. Ces hnub no yog ib hnub uas zoo siab kawg nkaus, txwj xeeb laus ua kev lom zem ces lawv thiaj li tau tuaj sib ntsib sib pom. Txog thaum kawg ces Kab Ziag thiaj li nrhiav tau Kab Ziag niam thiab txiv lauj. Thaum no Kab Ziag niam thiab txiv thiaj li ntes tau ib tug nyuj coj los hu Kab Ziag plig, rov qab muab Kab Ziag coj los tim ua nkawd tus ntxhais dua, vim rau qhov tias twb muab Kab Ziag tso plig tas lawm. Ces thaum no zoo yam li Kab Ziag mas yeej muaj lub suab luag tas li lawm xwb. Nws zoo zoo siab kawg nkaus, nws tau rov qab los pom tej hlob tej yau, tau los nrog niam thiab txiv nyob. Ob tug nus hlob ces twb muaj nyab tag, ho tshuav ob tug nus yau ces twb tsis paub Kab Ziag li lawm. Tiam sis Kab Ziag mas los yog ib tug poj niam xwb os, nws muaj muaj peev xwm kawg nkaus li. Vim Kab Ziag yawg lam coj Kab Ziag mus nyob rau nruab zoov nruab tsuag xwb, tiam sis Kab Ziag yawg mas yog ib tug neeg uas tus neeg laus paub tab noj qab hnov xais nyob rau lub zos cuaj kwv tij tsov. Ces yawm Xeev Txwj los sis tus txiv tsov loj uas lawv muab hu ua Yawm Xov no, mas yog tus txwj xeeb laus nyob rau lub zos ntawd thiaj li tso siab rau Kab Ziag yawg tib leeg xwb, kom ua tus mus saib tsob paj txiv duaj ntawd tam nws. Ces Kab Ziag yawg mas yeej qhia txhua tsav txhua yam txoj kev zoo kev txawj ntse uas nws paub tag nrho rau Kab Ziag ib leeg. Ces Kab Ziag txawm yog pom neeg xwb los nws yeej ntaus nqi tau hais tias tus neeg no yog neeg zoo los neeg phem. Ho nws nrog tej neeg laus tham los nws yeej txawj tham lus ib yam tej neeg laus, nrog me nyuam yaus tham los nws yeej txawj tham lus kom haum nyuam yaus siab. Mas ib txwm Kab Ziag yawg qhia Kab Ziag tsuas nyob rau tom hav zoov xwb. Ces Kab Ziag los nyob rau hauv zos no nws thiaj li mam paub hais tias tej lus, tej kev kawm uas thaum ntawd nws yawg qhia nws los tas li yog siv li cas. Vim rau qhov thaum los nyob rau hauv zos no lawm ces tej neeg coob coob thiab sawv daws tus txawj tham li cas los muaj. Mas nyob rau lub zos cuab kwv tij tsov mas tsis hnov hais dab tsi na, tiam sis nyob rau cov zos ntxeev sab nraum ub thiab sab nraum toj lawm, Mas lawv yeej hnov ntsoog nrooj hais tias tus twg yog txawj kwv txhiaj, txawj paj ntsha lus taum, txawj tshuab raj tshuab ncas no mas yeej ploj lawm. Ib ntus rov qab los mas tau nyiaj tau kub ntau ntau tag zog xwb. Mas qhov ntawd yog Kab Ziag yawg los ev coj los mus qhia Kab Ziag lawm nawb, cov neeg uas ploj ntawd. Kab Ziag yawg mas hlub Kab Ziag kawg nkaus, nws yeej ev tej neeg txawj neeg ntse, tej yam uas qhia tau, ces coj tuaj mus qhia Kab Ziag, qhia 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 Kab Ziag txawj ces nws mam li mus muab nyiaj muab kub rau cov neeg ntawd nqa rov qab mus tsev mus chiv peev lub neej lawm. Ces Kab Ziag thiaj li yog ib tug neeg ntse thiab muaj txuj. Tiam sis Kab Ziag yawg yeej hais rau Kab Ziag tas li hais tias, muaj txuj zoo los kom txhob nthuav khav, muaj txuj dav los kom txhob hais tawm, thaum twg tiv tes tiv taw, muaj neeg ua saib tsis taus yus, mam li thau los siv xwb no. Thaum twg zoo ib lub paj tsiab peb caug, muaj tub lag tub luam tub nom tub tswv tuaj koom, mam li thau los seev los ho khav xwb. Ces Kab Ziag tej paj ntsha lus taum los yeej muaj tib si, tiam sis nws tsis khav xwb. Thaum no ces tom qab uas Kab Ziag niam thiab txiv ntes tau ib tug nyuj los hu Kab Ziag plig tag, hu txwv xeev laus thiab hu tej neeg zej zog tuaj nrog noj nrog koom ua kev zoo siab tag, ces Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd yuav rov qab lauj. Mooj Tab saib zoo yam li Zeej Yim hauv nws lub siab, txawm lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav thiab ntshaw rwg kom Kab Ziag nrog nkawd mus xwb. Ho Mooj Tab los yeej paub hais tias Zeej Yim los yeej hlub Mooj Tab heev li thiab. Ces thaum no Mooj Tab thiaj li xav hais tias kav liam cia nws tso Zeej Yim rau Kab Ziag. Mooj Tab thiaj li mus hais rau Kab Ziag hais tias, Kab Ziag, zaum no Zeej Yim wb yuav rov qab lawm. Yog kuv lub vaj lub tsev nyob no ces ntshe kuv yeej nyob ntawm no xwb, kuv yeej tsis nrog Zeej Yim mus thiab. Tiam sis kuv lub vaj lub tsev thiab Zeej Yim wb los nyob tib txoj kev tuaj. Ces kuv hais rau koj hais tias koj txhob xav li cas rau kuv, thiab koj tsis txhob tu siab rau kuv thiab Zeej Yim wb. Es Zeej Yim, txawm nws lub ncauj tsis hais los kuv yeej paub hais tias hauv nws lub siab hlub koj heev, nws xav kom koj nrog nws mus, nws xav tau koj los nyob ntawm nws ib sab, thiab lub neej tom ntej nws xav tau koj ua nws tus niam tab zag. Es thov koj hlub tshua txog Zeej Yim thiab thov koj nrog Zeej Yim mus. Kab Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, kuv yeej paub zoo hais tias Zeej Yim hlub koj tshaj. Tsis yog hais tias kuv khib koj, tsis yog hais tias kuv ntshaw koj, tiam sis kuv xav kom tus neeg uas Zeej Yim hlub tiag yog tus neeg uas tau Zeej Yim. Txhob yog hais tias Zeej Yim nws quab yuam nws tus kheej los xaiv kuv. Qhov uas Zeej Yim lub siab ua xyem xyav li ntawd vim yog Zeej Yim tau cog lus rau kuv yawg lawm. Tiam sis thaum Zeej Yim cog lus ntawd los nws tsis paub nws tus kheej. Kuv yawg hais rau Zeej Yim hais tias kom Zeej Yim coj kuv los, Zeej Yim pw qab zeb los kom kuv pw qab zeb, Zeej Yim pw qab ca los kom kuv pw qab ca. Ib hnub txawm Zeej Yim haus peb diav dej xwb los kom kuv nrog Zeej Yim haus peb diav dej. Zeej Yim nws mloog tsis to taub, nws nkag siab hais tias tsuas yog Zeej Yim coj kuv los txog rau kuv niam thiab kuv txiv lawm xwb ces ntshe tag hauj lwm no. Tiam sis thaum Zeej Yim wb los txog hauv zos, Yawg Xov Cheej thiaj li qhia qhov tseeb rau Zeej Yim, thiaj li ua rau Zeej Yim nws nyuaj siab ntxhov plawv, vim rau qhov nws tau cog lus li ntawd rau kuv yawg lawm. Es Mooj Tab, koj tsis txhob txhawj, Zeej Yim nws cog lus rau kuv yawg, tiam sis thaum nws cog lus ntawd nws twb tsis yog cog hais tias yuav kuv, nws tsuas yog cog hais tias nws yuav coj kuv los kom txog tsev xwb. Ho kuv yawg lo lus cog uas kuv yawg muab rau Zeej Yim los, thaum ntawd nkawd ob lub siab twb tsis xav tib yam, twb tsis yog nkag siab tib yam, ces yeej tsis txhaum. Es Zeej Yim neb kav tsij mus neb nawb, vim kuv paub hais tias Zeej Yim nws hlub koj npaum li cas. Yog tias koj hlub Zeej Yim thiab ces txhob cia kom Zeej Yim tu siab rau nws tus kheej, laus hnub Zeej Yim thiaj li tsis muaj qhov khuv xim. Mooj Tab thiaj li hais tias, Kab Ziag, tsis yog tej ntawd ko, tej zaum koj tsis paub xwb os. Thaum hnub peb los ntawd uas koj tsis nyob lawm, koj sawv mus, koj sawv ntxov mus nrhiav noj lawm. Zeej Yim uas yog toog hu koj lub npe thiab hais thov txim, thov koj rov qab los. Kuv mloog ntsoov tsis muaj 10 zaus los yeej tshuav tsis tsawg, qhia tau hais tias nws hlub koj npaum li cas. Kab Ziag thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, tiam sis kuv qhia rau koj paub hais tias ua ntej thaum Zeej Yim wb los tsis tau txog hauv lub zej zog, txhua txhua hmo Zeej Yim uas yog toog hu koj lub npe, kuv suav ntsoov ib hmo twg Zeej Yim yuav tsum hu koj lub npe txog 30 zaus. Kuv paub hais tias nws hlub koj npaum li cas, qhov nws hlub koj tshaj kuv lawm pes tsawg npaum. Wb zoo yam ob tug viv ncaus xwb, txawm koj cem los kuv yeej tsis chim, kuv tsuas xav tias koj qhia. Txawm koj tu siab los kuv ntxias koj yeej zoo tau. Kuv thiaj qhia qhov tseeb rau koj. Zaum no koj nrog Zeej Yim mus, koj hlub hlub Zeej Yim na, txhob tso Zeej Yim cia, txhob ua Zeej Yim tu siab, txhob cia Zeej Yim poob lub kua muag. Kuv hais rau koj hais tias ib hnub twg yog koj ua Zeej Yim poob lub kua muag, yog koj tseem cem Zeej Yim rau txoj kev mus ploj mus tuag, hnub ntawd kuv yuav tuaj coj Zeej Yim los nrog kuv nyob. Es koj mus no ces koj nco qab ntsoov txhob cem tej lus no na, tsam ces Zeej Yim tu siab noj ib los los nqos tsis mus. Thaum no Mooj Tab lub ncauj tsis hais los xyov yog mob li cas rau hauv nws nruab siab ua rau kua muag pais yawm los. Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua tsaug Kab Ziag, kuv mam li ua zoo hlub hlub Zeej Yim. Zaum no kuv paub lawm hais tias Zeej Yim hlub kuv npaum li cas lawm, kuv mam li nco qab ntsoov koj tej lus cia. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.